Сандаарар саҥа күн күүтэбин мин бүгүн туох эрэ үтүөнү, күндүнү, үөрүүнү хас биирдии күн кэтэһии кэриэтэ үлэлии-үлэлии үтүөнү эрэ эрэйиэххэйин күндү доҕоттор үтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии саҕаланар. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр хампаанньатыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн ахсынньы сүрбэ иккис күнэ саҥа дьылбыт буолара хас күн хаалла Дьулус? Тарарараран 9 күн хаалла. 9 күн хаалла. Дии эбэтэр уон дуу. Ким математика үчүгэй той үрбэ иккис күнэ бутта. Дьэ тут 9 күн батта. 9 күнэ. 9 күнэ. Олох аха. Ол кэнтэн аҕай хылгык. Аа үчүгэй дии. Онон бу аптаах алыптаах биһиги саҥа дьылбыт күннэринэн эһиэхэ хас биирдиигитигэр үтүө күнү баҕарабыт уонна бу үүнэр күн элбэх, чаҕылхай, умнуллубат табыллыылаах түгэннэр аҕаларгар баҕарабыт. Бүгүн Россияҕа энергетик күнэ буолар, онон ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар биир дойдулаахтарбытын уонна бүгүн биһиги эмиэ бу эйгэттэн ыалдьыппытын күүтэбит, үлэтин-хамнаһын туһунан кэпсиэҕэ, иһитиннэриэҕэ. Үгүс үтүө сонуннаах биһиги ыалдьыттарбытын бу 2 чаас устата ыалдьыттарбытын кытары ирэ-хоро кэпсэтиэхпит, биирдилээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын саас-сааһынан көрдөрөн иһиэхпит. Оттон бу сарсыарда оҕолорбут бастыктан бэһис кылааска диэри актированный күн буола, онон дьэ билигин күн-дьыл туругун билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска төрдүн 5, күнүһүн төрдүн 2, илин эҥэр төрдүн 6, күнүһүн төрдүн 4, соҕуруу улуустарга 31, күнүһүн сүрбэ 6, Бүлүү бөлөх улуустарга төрдүн 7, күнүһүн төрдүн 6, Өлүөнэ алын тардыытынан төрдүн 4, күнүһүн төрдүн 3, Арҕаа улуустарга төрдүн 2, күнүһүн эмиэ төрдүн 2 градус тымныы, Халыман Игир улуустарга 38, күнүһүн 35, Дьааҥыга Төрдүнүс, хотугулуу-арҕаа, 34-35. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4,5 градус тымныы, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн сыта куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 4,2 градус тымныы уонна туманнаах. Онон сырдык санаанан салайтараммыт, үүммүт үтүө сарсыардабытын көрсүөҕүҥ уонна биһигинниин бииргэ буолуҥ. Билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Эпиргэ сырдаҥ honor көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырдынан. Республикатааҕы дьиэ кэргэн диэн ийэ хапытаалыгар хапсар дьон хаҥаата 2 124 сыл ахсынньыйыгар Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ туһаайан этиитигэр 2 125 сылтан бу хапытаал үһүс оҕоҕо эрэ буолбакка, онтон кэлэр оҕолорго эмиэ төлөнөрүн туһунан эппитэ. Төлөбүр кээмэйэ 316 200 солкуобайга тэҥ, ону таһынан дьиэ кэргэҥҥэ элбэх өҥөнү оҥорор кииннэри арыйан үлэлэтэргэ соруйбута. Күн бүгүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн алта маннык киин үлэлиир, итинтэн аан бастакыннан ааспыт сылга Чурапчыга арыллыбыта. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет Юрий Гагарин аатынан типографияны кытары бииргэ «Вы нашей памятью хранимы и будьте всегда живыми» диэн ааттаах кинигэн сүрэхтээтэ. Манна бойобуой садаанньаны толоро сылдьан суорма суолламмыт анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара киирдилэр. Бастакы туҥҥа 241 киһи киирдэ. Кинигэ сүрэхтэниитигэр байыастар огдооболоро, оҕолоро, кэллиэгэлэрэ, уопсастыбаннай деятеллэр кэллилэр. Былырыын 224 сыллаахха балаҕан ыйыгар мин кэргэним Макаров Виталий Евгеньевич Угольдар куорат штурмугар геройдуу өлбүтэ. Ол кэнниттэн миэхэ бэйэм тыл үөрэхтээҕэ буоларым быһыытынан кинигэ таһаарар туһунан санаалар киирбиттэрэ. Ахсынньы ыйыгар биһиги кинигэҕэ материаллары хомуйабыт диэн биллэрии ыыппыппыт. Биһи дьигинэн тоҕуон чэ сүүс игин материал киирэ дии санаабыппыт. Үс сүүсчүкэ киирбитэ, наһаа соһуйбуппут. Сыл ахсын хэти үстэн тахса бастыҥ үөрэнээччи Ил Дархан Саҥа дьыллааҕы дьоро түһүлгэтигэр ыалдьыттыыр. Бырааһынньыктааҕы сүрүн көрсүһүүнүнэ кинилэр элбэх тэрээһиннэргэ сылдьаллар. Итинтэн биирдэстэрэ гражданскай форум буолан 230 киһи кытынна. Бу тэрээһин биһиги Арассыыйа кэскилэ буолабыт диэн девизтаах ыытыллар уонна оҕолор республика инники туһаайыыларын олоххо киллэриигэ сонун көрүүлэри көтөҕөллөр. Форумҥа оҕолор хамаандалары тэринэн креативнай экономика, төрүт култуураны киэҥ араҥаҕа сырдатыы, тулалыыр эйгэни харыстааһын уонна интернет ситимин туһалаахтык туттуу, ыччат туризмын сайыннарыы, онтон да атын хайысхаларынан барыллары толкуйдууллар. Республика аҕыс ханнык хайысханан күүскэ хайдыахтарын сөбүн диэн оҕолор бэйэлэрин этиилэрин киллэрэн, онно бэйэлэрэ кылааттарын көрүүлэрэ хайдаҕый, ол онно бу хахабыт ирэһэйдарыгар диэн бу оннук сыллаахтан бу форуму тэрийэ сылдьабыт. Киирбит этиилэри барытын мунньаммыт биһи бу стратегическай докумуоннарга ылыныы түгэнигэр бу барытын сыллата учуоттуубут, көрөбүт. Республикаҕа күөх чэппиэр экологическай аахсыйа салгыы ыытыллар. Бу аахсыйа экологическай култуураны үрдэтиигэ, айылҕаны ыраастааһыҥҥа туһуланар. Тэрээһин бэс ыйын биэс күнүгэр эколог күнүгэр саҕаламмыта. Аахсыйа итинэн бөҕү-саҕы хомуйаллар, мас олордоллор, көҕөрдүүнү ыыталлар. Бу көҕүлээһин ордук оскуола оҕолорун, устудьуоннар кардыларыгар киэҥник биллэр. Бу чэппиэргэ именно дьон хайдах тугу гыныахтааҕын дьүүллэһэн, кэпсэтэн билигин үчүгэй баадык былааннаныахтаахпыт. Онно оттон Хаха эригэр эрэ буолбакка эрэ биһи бу Хаха эриттэн таска маннык биир күҥҥэ дьон токуйдаан айылҕа харыстабылын туһунан, экология туһунан, уу ыраастааһынын туһунан федеральный уровеньҥа тахсыахпытын баарабыт. Кадеттар оскуолаларыгар «Снежный барс» военнай-спортивнай түмүктүүр оонньуута буолла. Республика араас муннуктарыттан бастыҥ командалар буһуннулар, спортсменнар автоматы хомуйууга, ыһыыга, буулдьанан ытыыга, мэһэйдээх балаһаны ааһарга, эмсэҕэлээбиттэр быыһырга күрэхтэстилэр. Бу военно-патриотическай оонньуу 26 төгүлүн ыытыллар, аан маҥнайгытын 2 тыһыынча ыытыллыбыта. Кыттааччылар физическэй бэлэмнэрин эрэ буолбакка, хамаанданан түмсүүлээх буолууларын көрдөрдүлэр. Настройбут боевой, кыайырдык элпит, хаста ылыбыһа хамаандабытын дьарыктаан, отбордаан кэлэн турабыт. Кыайыгар эллэхпит, онтон Костяньево. Күрэх көрүҥнэрэ орто тэҥниһаныгын, ким бэлэмнээх ол кыайар, ото биһиэхэ ырҕатарбыт диэн маҕыыны хааны буолуо. Онно эмиэ индивидуально киһи элбэхтэ дьарыктаныан наада. Бии хороҕор хамаандалы тиитэрэ мустубакка бир дьарыктаммакка хааламмыт ыарырҕаттыбыт диһаныын, таак барыта үчүгэй этэҥҥэ баран иһэн диһаныын. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри. Кини доҕоттор билигин бу саҥа хэттиэлэҕэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрий, бэлиэлэринэн ону көрүөххэ. Хой, бу сэттиэлэҕэ үлэҕэ ситиһии, дуоһунас үрдээһинэ күүтэр. Саҥа дьылы көрсүү сүпсүлгэнигэр кимнээҕэр ордук бэлэмнин, бэйэҥ күүскэр эрэллээх буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус, саҥа үүммүт сэттиэлэҕэ элбэх кэлии барыы баар буолуоҕа. Онон эрдэттэн былааннан, бириэмэҕин сөпкө атаарарга күһэлин. Сыалгын ситиһэргэ баһыйар, көҕүлүүр хаачыстыбаҕын умнума. Игирэлэр, Бу күннэргэ эйиэхэ саҥа күүс-уох эбиллиэ, онон үлэҕэр ситиһии тосхойуо. Үпкүн элбэтэр түгэн көстүө, биир сөптөөх хамсаныы элбэҕи уларытыан сөп. Барыта бэйэҥ илиигэр. Араак, олус сылайбыккын, күүтүүлээх сынньалаҥ буолара бэрт кыра бириэмэ хаалла. Бу сэттиэлэҕэ былааннаабыт дьыалаларгын ситис. Хахай, үтүө санааҥ уонна көрсүө майгыҥ эйиэхэ ситиһиини, саҥа доҕоттору бэлэхтиэҕэ. Бу сэттиэлэҕэ чугас дьоҥҥор болҕомтото уур, саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри бэлэмнээ. Кыыс уустук соруктары хаалларан сөбүлүүр дьыалаҕынан дьарыктан, ол ордук туһалаах буолуо. Кыра мэһэйдэргэ аахайыма, инниҥ хоту эрэллээхтик хардыылаа. Ыйааһын, бу сэттиэлэҕэ былааннаргын хаста да уларытыаҥ, ону тулалыыр эйгэҥ өйдүө, ылыныа суоҕун сөп. Саҥа дьыл иннинэ санааларгын, ис туруккун сааһылан. Скорпион, соһуччу күүппэтэх өттүгүттэн уларыйыылар тахсыахтара, онно бэлэм буол. Үөрэнэргэ, тугу эрэ саҥаны билэргэ сөптөөх сэттиэлэ үүммүт. Кыра мэһэйдэр улааппаттарын туһугар тулуурдаах, киэҥ көҕүстээх буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Охчут, олоххун тосту уларытыаххын баҕараҕын, ол эрээри хайдах сөптөөх быһаарыныыны ылыныаххын билбэккин. Уоскуйан, үчүгэйдик өйдөөн-төйдөөн толкуйдаатаххына, барыта сатаныа. Чугас дьоҥҥуттан сүбэтэ ыл. Чубуку, соруктаргын барытын бииргэ муһума, кэлэр сылгын былаанныыр, торумнуур кэм үүммүт. Таптыыр киһиҥ ис санаатын таайа сатаама, көнөтүк ыйытар быдан дөбөҥ буолуо. Күрүлгэн, саҥа үүммүт сэттиэлэ үгүс түбүктээх уонна киириилээх-тахсыылаах буолуо. Дьиэҕэр да, үлэҕэр да үп туһуттан мөккүөр тахсыан сөп. Балыктар, тус санааҕар быһаарсаргар бириэмэ наада. Чугас дьоҥҥуттан сүбэ ыларга ыксаама, Бэйэҥ сүрэххэр уонна өйгөр эрэн, кырадымпыктарга болҕомтото уур. Үтүөнү түстүү, кэрэни кэрэхсии сылдьыаҕын күндү көрөөччүлэрбит, ол курдук ахсынньы 19 күнүгэр Саха Республикатын Национальнай библиотекатын историческай саалатыгар биллиилээх фольклорист, профессор, филология билимин доктора, Саха Республикатын билимин үтүөлээх деятелэ Василий Васильевич Илларионов, Сергей Зверев Кыыл Уола үөскээбит эйгэтэ уонна айымньылаах алтыһыыта диэн саҥа кинигэтин сүрэхтэниитэ киэҥ далааһыннаахтык ыытылынна. Мустубут ыалдьыттар ортолоругар өрөспүүбүлүкэ хаалтатын чилиэттэрэ, суруйааччылар, билим үлэһиттэрэ, Сунтаар улууһуттан төрүттээх дьон уонна устудьуоннар бааллар. Хас биирдии кэлбит киһи саҥа кинигэни бэйэтин илиитинэн тутан көрдө, олоппоско олорор ыалдьыттарга анаан олоҥхо тиллиннэ, саала биир кэлим бэлиэ муннугар ааптар урукку үлэлэрин быыстапката турда. Сөп, саҥа кинигэ саха Көттүгэр кини туһунан элбэх кинигэ тахсыбыта. Ордук уола Сергей Афанасьевич Зверев уола Дмитрий Сергеевич бэртээхэй кинигэлэри оҥорбута. Ата мин даҕаны миигинниин биэс хаах диэбит курдук кини юбилейдарыгар айылартан айдарылаах диэн итэн сарсын сарсын сарсыарда диэн кинигэни эмиэ бэлэмнээн таһаарбыппыт. Оттон бу юбилейга дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ кини аатын ааттыыр курдук кинигэ таһаарыахха диэн санаанан үлэлээтибит. Ону буоллаҕына биһиэхэ биллэр меценат промышленность эйгэтигэр сахалартан олуччу үлэлии сылдьар кини биир дойдулааҕа дойдулааҕа Евсеев Матвей Николаевич өйөөн ити кинигэни бэрт кылгас кэмҥэ киэҥ ааҕааччыга анаан Туйаара Алексеевна биһикки оҥордубут. Дьэ ити курдук саҥа кинигэ саха норуота ытыктыыр олоҥхоһута Сергей Зверев Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылыгар анаан оҥоһулунна. Манна түөрт түһүмэхтэн турар хомуурунньукка алтыһа сылдьыбыт дьоннор ахтыылара, билиҥҥи көлүөнэ чаҕылхайдарын тус толкуйдара билим өттүнэн көрүүлэр киирдилэр. Ол курдук типографияҕа уопсайа 500 экземпляр тиражтанан күн сирин көрдө. Онон билиҥҥи саха дьонугар-сэргэтигэр бэртээхэй бэлэх быһыытынан билигин сүрэхтэнэн таҕыста. Аҕа эпиэргэ үлэлиибит эһиги илдьиттэргитин биһиги күүтэбит, суруйаарыҥ уонна биһиги эпиэрбитигэр ааҕыахпыт. Угуйук ол кэнниттэн көрсүөхпүт арахсыман биһиги ханаалбытыттан. Өссө төгүл сэргэх үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ минньигэстик, тотоойутук чэйдээҥ уонна биһигинин бииргэ буолуҥ диибит. Оннук киһи аһаан баран хайдах эрэ десертка наадыйар дии минньигэс минньигэһи сиэн баҕарар. Бүгүн карамели сиэххитин сөп тоҕо тоойдоххуна бүгүн аан дойдуга карамель күнэ буолар. Аан дойдуга бутаҕа Арассыыйаҕа. Онон дьэ бу минньигэс ас туһунан билин сиһилии көрүөххэ. Маска кутуллубут араас халыыптаах оҥоһуктар бытарыйар тыастара саахар ууллан оргуйа турар дыргыл сыта уонна тимиртэн оҥоһуллубут халыып бу барыта таас хампыаты уонна дьоллоох оҕо сааһы санатар. Ахсынньы 22 күнүгэр Арассыыйаҕа биир ураты уонна минньигэс бырааһынньык бэлиэтэнэр. Бүгүҥҥү күн биһиги оҕордохпутуттан саамай сөбүлүүр минньигэс астарбытыттан биирдэстэригэр карамельга ананар. Оҥоһуллан тахсыбыт остуоруйата хас да үйэни хабар, онон бу минньигэс ас үгүс көлүөнэ дьону күн бүгүнүгэр диэри үөрдэр. Арассыыйаҕа бастакы хампыаттар өссө уон ахсыс үйэҕэ баар буолбуттара. Сэбиэскэй кэмҥэ араас фабрикалар аһыллан киэҥ араҥаҕа тарҕаппыттара. Онон хас биирдии кырачаан оҕо баҕа санаата бөтүүк халыыптаах хампыат буолбута. Билигин дьэдьэнтэн саҕалаан оннооҕор тымныы амтанын биэрэр кэмпиэттэри лааппыларга көрүөххэ сөп. Бэл диэтэр, дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москуба куоракка карамельга аналлаах түмэл үлэлиир. Манна устуоруйаны, ырысыап кистэлэҥнэрин, уратыларын билиэххэ сөп. Бу минньигэс күнү дьиэ кэргэҥҥитин, оҕолоргутун кытта атаарыҥ. Кыһыҥҥы тымныы киэһэни сэргэхситэ таарыйа, оҕолоргутун хампыатынан маанылааҥ, бэйэҕитин эмиэ умнумаҥ. Аха, дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, минньигэстик тотоойутук чэйдиэххэ уонна оттон билигин Сунтаар улууһугар тиийэбит. Ол курдук, сүдү киһи Сергей Зверев Кыыл Уола төрөөбүт нэһилиэгин Түбэй Дьаархан оскуолатын үөрэнээччилэрэ сылын ахсын хайыһарынан десант ыыталлар эбит. Онон дьэ быйыл десант чэрчитинэн ыаллыы ыытар нэһилиэккэ оскуолаларын кытта бары бииргэ мустан Кыыл Уола төрөөбүт түөлбэтин Ыгыатта түмэлигэр хайыһарынан тахсан араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылыннылар, ону көрүөххэ. Сүдү киһи Сергей Зверев Кыыл Уола төрөөбүт нэһилиэгин Түбэ Дьаархан оскуолатын үөрэнээччилэрэ сылын ахсын муус устар ыйга хайыһарынан десант диэн бырайыак тэрийэн ыытар үтүө үгэстээхтэр. Десант чэрчитинэн ыаллыы сытар нэһилиэк оскуолаларын кытта бары бииргэ мустан Кыыл Уола төрөөбүт түөлбэтин Ыгыатта түмэлигэр хайыһарынан тахсан араас хабааннаах тэрээһиннэри ыыталлар. Быйыл Сергей Зверев Кыыл Уола үбүлүөйдээх сылыгар аналлаах бүтүн өрөспүүбүлүкэтээҕи 280 киһи кыттыылаах научнай-практическай конференция муус устар ыйга Түбэй Дьаархаҥҥа буолан ааспыта. Бу конференция урукку сылларга улуус таһымыгар ыытыллара, улуу киһи Сергей Зверев аата ааттанар бэлиэ күнэ баар буоларыгар олук уурбута. Мария Васильевна кэлэн көрө сыттаҕына, арай наһаа дьиктитик бу Зверев муус устар 9 күнүгэр Верховнай Советтан бочуотта грамота ылбыт эбит. Ол грамотата кэлэн түспүт. Бүтүн республика үрдүнэн муус устар 9 күнүгэр хаһыс да сылын тоҕус оһуордаах түһүлгэ күрэс тэриллэн ыытыллар киэҥ далааһыннаахтык. Бу Манна төрүөт буолбуппутуттан биһиги оскуолабыт наһаа киэн туттабыт. Бу биһигиттэн этиллибит, бу биһиги конференциябытыттан саҕыллан тахсыбыт күн бу бүтүн республика үрдүнэн бэлиэтэнэр буолла диэммит наһаа үөрэбит. Сергей Зверев Кыыл Уолун олоҕун айар үлэтин чинчийии кыра кылаастан саҕаланар. Түбэй Дьаархан оскуолатын алын кылаас методическай холбоһугун учууталлара бииргэ үлэлэһэн, 2017 сыллаахха Кыыл Уолун айымньыларын оҕолорго тиэрдээри кылаас таһынан ааҕыы босуобуйатын таһаарбыттара. Быйыл Кыыл Уола үбүлүөйдээх сылыгар ааҕыы үөрүйэхтэрин кини айымньыларыгар сайыннарыы диэн алын кылаас оҕолоругар аналлаах методическай босуобуйаны бэлэмнээн таһаардылар. Онтон халгыыбыт пособиебытын биһиги Хунтаар улууһугар эрэ буолбакка, республикаҕа тарҕаныан баҕарабыт. Онон бу пособие бэчээттэнэрин гэр баҕарабыт. Бу бэчээттэнэригэр биһиэхэ спонсоры көрдүүбүт уонна отон түргэнник бэчээттэнэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Нэһилиэк историятын кэпсиир, киэн туттар дьонун тутта сылдьыбыт малын харайар оскуола түмэлэ 2023 сыллаахтан сөргүтүллэн үлэлиир. Сэдэх экспонатынан Чыычаах баай Түбэ Дьаархан оскуолатын саҥа арыйан үлэлэтэригэр туттуллубут чуораана, итиэннэ биир дойдулаахтара муосчут Мамонтов оҥоһуктара буолаллар. Быйылгы бэлиэ сылга Кыыл Уолун кыыһа Варвара Зверева элбэх матырыйаалы аҕалан туттаран, түмэл фондатын хаҥатта. Эбии биһиги музейбыт фондата материалы хаҥыы турарыгар баҕарабыт. Өссө хайыннаран саҥалыы тыыннаах аныгы техниканан 3D музей, виртуальный музей оҥоруохпутун баҕарабыт. Быйыл онус кылаастарга индивидуальный проект диэҥҥэ Алексеев Саян онно үлэлэһэ Оҕо саас сирдьитэ Анастасия Кимовна Александрова салайааччылаах Эрэл бастыҥнар хамсааһыннарыгар билигин түөрт оҕо сылдьар. Бастыҥнар хамсааһыннара норуот култууратын барҕа баайын харыстыыр, дьиэ кэргэн сыаннастарын өрө тутар сыаллаах 12 сүрүн хайысханан үлэлиир. Ол иһигэр билим, култуура, спорт уонна туризм киирэллэр. Араас проектарга, күрэхтэргэ, движение первых иһинэн ыытыллар форумнарга, слеттарга кыттабыт. Улуус иһигэр биэс бастыҥ үлэлээх хамсааһын диэн ааттаммыппыт. Сергей Афанасьевич Зверев кэс тылын биһиги кынат оҥостон хамсааһынын оскуолабытыгар сайыннарабыт, үлэлиибит, хамсыыбыт. Улуу киһи Сергей Зверев Кыыл Уолун аата ааттанан, айымньылаах үлэтэ үөрэтиллэн, Саха сирин култууратын сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрэр. Хас биирдии саха киһитэ Кыыл Уолун аатын киэн тутта ааттыы туруохтун. Сардаана Худогизова, Ньургун Сокольников, Саҥа күн, Сунтаар, Дьокуускай. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиэхэ хас бэнидиэнньик уонна бээтинсэ ахсын парламент хонуннарын биһиги сырдатабыт көрдөрөбүт, онон дьэ илдьити көрүөххэ. Үһүс төгүлүн буолбут Саха сирин муниципальнай тэриллиилэрин бэрэстэбиитэллээх уорганнарын дьокутааттарын сийиэһэ олохтоох слайыны саҥа сокуонугар хардыылыыр эппиэтинэстээх түгэн быһыытынан историяҕа хаалыаҕа. Пленарнай мунньахха Ил Дархан Айсен Николаев дьокутааттар үлэлэриттэн нэһилиэнньэ олоҕо тутулуктааҕын бэлиэтээн туран, баһылыгы талыыга сөптөөх дьоһун кандидатура туруохтааҕын эттэ. Надо подходить к выбору власти исключительно из профессиональных качеств, готовности честно работать и решать труднейшие задачи. Эти полномочия подчеркивают важнейшую роль местных депутатов и в то же время кратно повышают вашу ответственность за развитие муниципалитетов и благополучие людей. Тыа сирин дьокутааттарын бастакы сийиэһэ 2017-ҕэ ыытыллыбыта. Алта сыл буолан баран, 2023 сыллаахха иккис сийиэс тэриллибитэ. Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев быйылгы сийиэс тутаах тиэмэтигэр саҥа сокуон уратыларын бэлиэтээтэ. Главы муниципальных районов и городских округов избираются представительными органами из числа кандидатов, представленных главой Республики Саха-Якутия. Главы городских и сельских поселений избираются представительными органами из кандидатов, определенных конкурсной комиссией по итогам открытого конкурса. Кэлэр сылга саҥа сокуон хараҕынан биэс улууска, биир куорат уокуругар уонна биэс нэһилиэккэ төрдүн баһылыгы талыахтара. Саҥа сокуон олоххо сыыйа киирэн, дьокутааттар, аҕа баһылыктар суолталарын, таһымнарын өссө үрдэтиэҕэ. Кадрдар ити куонкурус нөҥүө таҥыллан таххаллара табыгастаах буолуо дии саныыбын. Опциянан үп-харчы да бэрэдэктээх буолуохтаах, дьоҥҥо-сэргэҕэ даҕаны нэһилиэк халалта чугас буолуохтаахтар диэн. Нэһилиэктэрбитигэр сылын аайы нэһилиэнньэбит көҕүһүү турар, сүрдээх кыччыы турар, ол иһин ити аймахтаһыы, уруурҕаһыы буолан ити нэһилиэк быыбара сүрдээх ыараханнык ааһаллар. Одноуровневая система власти, управления ну, невозможно. Поэтому большое дело сделано. И самое главное – это единство, а в единстве победа. Үһүс съезд сыыппараларыгар тохтоон ааһар буоллахха, барыта 527 дэлэгээт кытынна. Баһыйар үгүс өттө 347 эр киһи, 180 дьахтар. Кинилэртэн икки үһүһэ баартыйата суох. Саамай эдэр дьокутаат хүрбэт үөттээх, барыларыттан аҕа хаастаах, хэттуон хэттэлээх. Бу күн норуот итэҕэллээхтэрэ эппит-тыыммыт томоонноох толкуйдара, туруорсубут сытыы кыһалҕалара барыта сийиэс резолюциятыгар тиһиллиэҕэ. Муниципальнай служащайдар ведущий специалистэргэ прожиточный минимум сумматыгар тэҥнэстэ кинилэр хамнастара ону бүгүн хамнас улаатыннарыытын уонна пенсияҕа вопростар уонна акылаакка туруутун киэнэ бүгүн биһиэхэ үрдэ сүрдүк иһилиннэ. Үөрэҕирии систиэмэтигэр биһиэхэ сааһыланыы бара турар. Онно тохомойуох иһин Сунтаар улууһа элбэх штатпыт харбылыах курдук буолан ол кыһалҕаттан билигин бу икки күҥҥэ элбэхтик ол туһунан кэпсэттибит. Билигин инникитин хайдах буолуохтаахпыт ону дьүүллэһэбит. Онон ровно сөп түбэстэ. Бу 26 сылга барыта ити ырытыы буолуохтаах, окуону ырытыы уонна 27 сылтан ыла барыта олоххо киириэхтээх. Түмүктээн эттэххэ, үһүс съезд саҥа сокуон тула өрөспүүбүлүкэ бас-көс дьонун түмэ тарта, бары долгутар ыйытыыга чопчу хоруйу биэрдэ. Бу билигин хайтах биһиги үлэлиибит, хамсыыбыт, хайтах мантан инньэ олоробут, хайтах полномочияларбытын тыырсабыт, ханнык боппуруоска улахан болҕомтону ууруохтаахпыт диэн төгүрүк остуолларга улахан дьүүллэһии барбыта. Оттон сыалам буолла мин бу дьоҥҥо-сэргэҕэ манна кэлбит делегаттарга махтаныахпын баҕарабын. Тоҕо этэргэн буоллаҕына бу Хокуону өйөөтүлэр, единогласно. Бу хокуон наадалааҕын аахтылар. Олохтоох салайыныыга саҥа сокуон барылын ахсынньы хүрбэ үһүс күнүгэр киэҥ ыҥырыылаах уочараттаах 16 мунньахха иккис ааҕыыга көрүөхтэрэ. Парламент сонуннарын Ил Түмэн .ру сайтка Ил Түмэн уопсастыбаннай бэлитиичэскэй хаһыакка ааҕыҥ. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2025 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 47 аҥаар чаастан опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ. Үрдэл, үрдүккэ үктэл! Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, сыл бастыҥ бириэмийэтигэр тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар түөттэн уонна киэһэттэн арчаастан эһиги үрдэлгэ билиэттэри ыларга тиэтэйиҥ сахаконцерт.ру сайтка киирэҥҥит дьиэҕититтэн олорун атыылаһыаххытын сөп, онон дьэ кытаатыҥ диэн ыҥырабыт. Оннук, онно олох көрүөхпүт биһиги ааһан эрэр сыл астык бастыҥ ырыаларын, онтон бу үрдэлгэ киирбит ырыаһыттар бары статуэтка ылыахтара, кыһыл ыллык, онтон даҕаны атын барыта бу тохсунньу төрдүс күнүгэр саҥа сыл астыктык, үрдүк таһымнаах тэрээһинтэн саҕалаан диэн этэбит. Хэттэн чаастаах концертка билет олох биир-икки хаалбыт, онон тиэтэйиҥ, биир бастакытынан эһиги баар буолуохтааххыт. То саҥа дьылбыт буолара тоҕус эрэ хонук хаалла. Оттон саха телевидениетыгар дьэ көрөөччүлэр олуһун диэн сөбүлүүр бииртэн биир бырайыактара номнуо түмүктэнэн иһэллэр. Ол курдук үҥкүүлээ бырайыак түмүктэннэ Дьулус. Онон түгэнинэн туһанан эйиэхэ эҕэрдэ буоллун. Махтал. Наһаа үчүгэйдик кытынныҥ, молодец. Махтал эйиэхэ эмиэ эҕэрдэ Ньургиана. Үрдэл түмүктэннэ, биэриитэ түмүктэннэ, онтон тохсунньу төрдүс күнүгэр көрсүөхпүт дии. Өссө туох арыыга бүттэ, түмүктэннэ. Опциянан түмүктэннэ эрээри саҥа сылгытын биһиги элбэх проекторы бэлэмниибит, саҥа дьыллааҕы өрөбүллэр. Үчүгэй проекторы эмиэ күүтэллэр, оннуттан оҕолорбут күн оһуохайыгар дьаһайаапкаларгытын эһиги кытаатаҥҥыт бу күннэргэ ыытыаххытын сөп диэн ыҥырабыт. Аһас онус кылааһын үөрэнээччилэрин эһиги онус кылаастан үөрэнээччилэртэн хайаапкалары күүтэбит. Олунньу алтыс күнүттэн уон бэһис күнүгэр диэри бэс чагдоҕо сынньанар киинигэр сынньаныахтара, уһуйуллуохтара оҕолорбут. Үтүө астарданан хастардаан уһуннары салгыыбын. Дьокуускайга саҥа сылы көрсө федеральнай уонна республикатааҕы судаарыстыбаннай наҕараадаларын туттартаатылар. Бырабыылса дьиэтигэр республика киэҥ туттар дьоно араас идэ бэрэстэбиитэллэрэ байыаннай дьайыы дьоруойдара муһуннулар. Ил Дархан Айсен Николаев хорсун быһыы иһин үтүөлээх үлэһит мэтээллэринэн, Пирогов уордьанынан Арассыыйа Федерациятын уонна Саха сирин бочуоттаах ааттарынан бэлиэлэринэн Йордантан тахса Саха сирин олохтооҕун наҕараадалаата. Бүгүҥҥү наҕараада туппуппуттан үөрдүм олус. Үлэбит сыаналанар диэн. Мин аныахпын оттон куһаҕаны оҕуллээппит, этэрээппит туруоруллубут сыалы барытын толорор этэ. Уолаттар бары төһө кыайалларынан үлэлииллэр. Туох баарын оттон билэн тураннар барытын рискуйдаан, олохторун рискуйдаан туран үлэлииллэр. Үрдээх ыарахан. Онон бу маннык наҕараада ылбыппыттан үөрэбин мин. Үлэлээбитим төрдүнтэн тахаһы буолла. Онтон бу ол үлэм бу сыаналанан бу кэлэн наҕараада ылан турабын. Саха Республикатын айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ ааһан эрэр сыл түмүгүн таһаарда, кэлэр сыл былааннарын торумнаатылар. Билигин сүрүн үлэ ойууру баһаартан харыстааһыҥҥа ууруллар. Бу сылга тулалыыр эйгэни харыстааһын, айылҕа куттал суох буолуу эйгэтигэр көхтөөхтүк, пилота суох көтөр ааллары туһаннылар. Инники өттүгэр министиэристибэ экология систиэмэтин хонтуруоллуурга аныгы технологияны салгыы туһаныа. 2025 сылга республика региоҥҥа экосистиэмэни харайыыга улахан хардыылары оҥордо. Ыһылга буоллаҕына үксүн наар ити БПЛА, искусственный интеллект күүскэ внедряйдаатылар онно ити икки хаҥа икки үс дьонун ахсыс закон күүскэ киирбитин онно дьэ күүскэ туттан бу быһыллааҕы аһыллан дьэ күүскэ үлэлээтибит диэн баҕарам. Быһылга буоллаҕына туох биһиэхэ наһаа кураанах дьыл буолбата сииктээх ардахтаах уонна финансирование иҥ күүстээхтик киирдэ уонна күүскэ ити авиас лесохран тэрилиннэ. Саха сирин олохтоохторо Макс национальнай мессенджерга мин докумуоннарым киит чат-ботун көхтөөхтүк туһанар буоллулар. Тустаах сервис бу сыл сэтинниттэн федеральнай бырайыак иитинэн үлэлиир. Мин докумуоннарым кииҥҥэ бэлиэтииллэринэн чат-бот нөҥүө суруттарыахха, сайаапка туругун билиэххэ, дьыала хамсааһынын кэтиэххэ, чугастааҕы офиһы булуохха уонна үлэ болдьоҕун чуолкайдаһыахха сөп. Ону таһынан докумуон бэлэм буоллаҕына туһанааччыга биллэрии кэлэр. Макс нөҥүө биллэриилэри ыытыыга пилотный проекка Дьокуускай, Жатай кииннэрэ уонна республика 21 улууһа киирдэ. Дьокуускайга республиката хаардаах кырдал баала быыстапка саҕаланна. Тэрээһин ахсыс төгүлүн ыытыллар уонна атырдьах ыйын 18 күнүгэр диэри үлэлиир. Быыстапка кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл иитинэн ыытыллар. Манна Саха сиригэр бастакы маастардар бэйэлэрин авторскай куукулаларын кытары костюмированнай дефиле буолла. Талааннаах куукула оҥорооччулар остуоруйалартан, киинэлэртэн уонна кинигэлэртэн легендарнай персонажтар образтарын итэҕэтиилээхтик хатылаан парнай образтары көрдөрдүлэр. Ону тэҥэ быыстапкаҕа Союз мультфильм остуоруйа дьоруойдара тиэмэҕэ саҥа дьыллаах композициялар уонна ат сыл бэлиэтэ тиэмэлээх үлэлэр көстөллөр. Выставкабыт аата «Бал Снежной долины» диэн. Онно биһиэхэ кытта кэллилэр бу республикаттан 35 маастар. Кинилэр булана элбэх номинацияларга бэйэлэрин саҥа үлэлэрин көрдөрөллөр. Ол курдук Союз мультфильм 90 сылыгар анааннар элбэх геройдары оҥорбуттар. Нуучча сказкаларынан эмиэ сыалай композициялар бааллар. Оннотон биһи выставкабыт Саамай интэриэһинэй түгэнэ биһи маастардарбыт бу косплей буолбуттар. Дохсун спортивнай уораҕайга спорт экспо диэн быыстапка турда, дьаарбаҥкаҕа спортивнай таҥас-сап, абонеменнар уонна да атын табаар атыыга таҕыста. Ону тэҥэ манна мас тардыһыыга республика чемпионата ыытыллар, ГТУ-га уонна диджитал спорка многоборье күрэхтэрэ буолар. Бэлиэтээнтэххэ, дьаарбаҥка физическэй культура уонна спорт министиэристибэтин сылы түмүктүүр тэрээһиннэрин иитинэн ыытыллар. Биһи көрүммүт многоборье ГТО аккредитация ылбыта быйыл. Олус күчкэ хайда турар. Быйыл биһи түөрт күрэхтэһии оҥордубут. Отборочнай Дальний Востокка. Оннуттан олус күчкэ хайда турар көрүммүт. Оннуттан Хахарер түөрт клуб үлэлиир. Оннуттан тыһанчы киһи бу көрүннэн олус күчкэ хайда турар. Хасырдаҥ хонуммут итинник саҥа үүмүккүн ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибит. Онтон бу ааһан эрэр сылбытыгар биһиги махтанабыт. Уна дьү түмүктээн эрэрди. Онтон билигин биһиги үтүө түмүктэри, тугу иһитистибити, иһитиспэтибити ырытабыт. Тус бэйэбит, биһири буолбатах. Маннаттан араас министерствелэр уонна Халайааччылар эмиэ бүгүн биһиги студиябытыгар ыҥырдыбыт Ил Түмэн хотугу аҕыйах сааннаах омуктар боппуруостарыгар уонна Арктика дьыалыгар сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин Елена Голомареваны уонна бу Россия норуоттарын сомоҕолорун сылын көрсө дьэ бу ааһан эрэр 2025 сыл хайдах ааһан эрэри уонна 26 сылы хайдах көрсөбүт үтүө сардынан Үтүө сардана. Дьэ Арктика хайдыытыгар хайдаҕый Сыл түмүктэрэ диэн буолар. Ото быйылгы 2025 сыл дойду көмүскээччитин сылынан биллэриллэн үтүө түмүктэрдээх, үрдээх улахан сыанабылы ылан түмүктээн эрэбит. Ол курдук бу күннэргэ дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин аһаҕас кэпсэтиитигэр саха буойуттарын, саха норуотун уолаттарын, ыччаттарын үрдээх улаханнык сыаналаата. Бу бу бириэмэлэр тухары кинилэр бэлэрин хорсуттарын, дойдуга бэриниилээхтэрин туох чопчу бэлиэтээбититтэн биһи наһаа үөрдүбүт. Онотто бу күннэргэ волонтердары, ол аата бэлэрин ис сүрэхтэриттэн хайдах гынан дойдуга көмөлөспүт киһи диэн тыһыынчаннан миэтэрэ окуопаны хабар сеткалары таҥан буойуттарга таҥас тигэн өрөбүлэ суох күннэри түүннэри диэн да диэххэ сөбүлэлээн Мирнэйинэн, Ленскэйинэн, хоту эргимтэ оройуоннарынан Дьокуускай куоракка үрдээх элбэх кулууптар уонна тэриллиилэр эбээлэр, ийэлэр, кыргыттар тиһигин быспакка үлэлээтилэр. Ити эмиэ үрдээх улахан көрдөрүүнү таһааран, дойду таһымыттан дьэ кэлэннэр манна бу хайдах эһиги тэриннигит диэн үөрэнэн бардылар бу күннэргэ. Оното биһиги бу 2025 сылы бары тэрээһиннэргэ барытыгар кыттан Саха сирин аатын аатырдыбыт уонна бу норуот быһыытынан норуоттар бу сомоҕолоһон хайдах курдук күүстээх үлэни ыытыахпытын сөбүй диэн. 2026 сыл президенинэн дойду президенинэн сомоҕолоһуу норуоттар сомоҕолоһууларын сылларынан биллэриллэр. Онон биһиги Сахабыт сиригэр 130-тан тахса норуот иллээх, эйэлээх олоххо олоҕу бэйэбит баҕа санаабытын түмэн олоробут диэн этиэххэ сөп. Уонна бу күннэргэ Арктика ити билигин эппикки курдук таһымыгар үрдээх улахан историческай да диэххэ сөп, киэҥ хабааннаах проектар киирэн эрэллэрэ дьэ хас да сылы күүтэн-күүтэн киирэн эрэллэрин туһунан бары иһиттибит уонна дойду правительствотын тугунан бэрсэдээтэлинэн финансовай документнэргэ илии баттанна. Дьэ ол курдук мин наһаа үөрэбин уонна то Булун оройуоннара оройуон олохтоохторо Тикси Найба агломерация тутуута дьэ аҕаланар итинтэн биһиги бастакы президеммит Михаил Ильич Николаев баҕа санаата Хотугу муустаах муора бу Саха сирин форпоста Саха сирин муораҕа аана диэн бэйэтэ этэр баҕа санаата элбэх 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 хуруктарга киллэрбит документнэрэ дьэ олоххо киирэллэр. Хайдыы хааланар диэххэ бу хамсааһына хаҕаланар. Онно онно Арктика улууһугар 13 улууска барытыгар ситим түргэн ситимнээх Сибээс киирэр диэн буолар. Синергия Арктика диэн. Уонна үһүс саамай улахан бырайыак улаханнык кэпсэммэтэх гынан баран дьэ киирэр буолла диэн билигин уже кэпсэлгэ барда. Ол курдук Тикситтэн туохха Кытай Кытайга дылы улахан дьэ железная дорога туох суол тутуллар тимир суол тутуллар диэн билигин кэпсээҥҥэ киирдэ. Ити барыта Саха сирин 2026 сыллаах улахан хамсааһыннара буолуохтара. Ити барыта эппиттэрин 2026 сылга кэлэр сылга. Э, бу 26 сылтан барыта хамсыктаах. Оччоҕуна Арктикабыт сайдар. Арктикабыт сайдар диэн этиэхпитин сөп. Уонна Северный завоз туһунан сокуон Саха сирэ иилээн-хаҕалаан хаҕалаабыт сокуона дьэ олоххо киириитэ эмиэ хаҕаланыахтаах. Ити барыта муустаах муораннан таһаҕас таһыыта күүскэ барыа диэн бэлиэтииллэр. Онон дьэ күндү тон көрөөччүлэрбитигэр охотуһутар дьоҥҥо сэргэҕэ эҕэрдэ курдук этиэх. Дьэ 2026 сыл барыбытыгар тахсыылаах буоллун, саҥа сыл саҥа саҕахтары, саҥа суоллары арыйдын уонна хас биирдии дьиэҕэ ил-эйэ, дьоллоох, дьоллоох олох уонна оҕолорбут, ыччаттарбыт ситиһиилэринэн биһигини үөрдэ турдуннар. Оннук. Елена Христофоровна махтанабыт уонна бары даҕаны бу курдук туспутунан ди сомоҕолоһон оттон үлэ, үөрэх уонна олох хайдыыта болор буоллаа диэн Оннук. эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт, ситиһиилээх сылы. От саҥа жылбыт буолар олох кыра кэм хаалла, онон тиэтэйин күн доҕоттор бэлэх ыларгытыгар ким харыйатын туруордай дьиэтигэр өскөтүн туруорбатах буолаҕа бүгүҥҥэттэн хаалан туруоруоххутун сөп онтон билигин биһиги сүрдээх үчүгэй сюжеты көрүөхпүт Аха, ол курдук Дьокуускай куорат олохтооҕо суруналыыс Ульяна Захарова оҕо эрдэҕиттэн уруһуйдуур дьоҕурдаах, онон дьэ кини бу харыйа оонньуурдарыгар бэйэтэ уруһуйдуур эбит дьэ көрүөххэ. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, мин Ульяна Захарова диэммин, Саха сирэ хаһыат суруналыыһабын, онтон бэйэм кинигэлэрдээхпин, кэпсээннэрдээх икки оҕо ийэтэбин. Бэйэм буларна иккис хоббим диэн хаҥа дьыллааҕы акырыккалары мунньабын. Ыргайбаҕа акырыккалаахпын. Былыргы акырыккалар бааллар. Аныгылары мунньабын, онно уруһуйдубун, ээ маны уруһуйдуохха эбит диэммин. Тоҕо диэтэххэ, харыйа ньуурдарын көрөбүн уонна тугун арастыммаппын маннык маҕаһыыҥҥа турдаҕына. Ити тиийбэ, дьиҥинэн маннык буолла эбитэ буоллар, ойуулардаах эбитэ буоллар диэн. Биһэ кыркаары көрөбүт үчүгэй бай ойуулары. Мин былаана Владимир Зарубин ойууларын наһаа сөбүлүүбүн, Ситибириков диэн худуоһунньук уруһуйдарын сөбүлүүбүн. Холобура бу бу дьоннор хакаастара саталлар һэ. Бу маннык уруһуйдааммын дьон эргээбитэ бастаан таһаарбыппар. Уай, наһаа үчүгэйбит биһиэхэ эмиэ оҥороон да диэбиттэр ону. Бастакы хака оҥоһуктарым бар атыыга баран испиттэрэ. Бизнес буолбатах бу һэ. Просто хобби ону оҕолорум этэллэр буолла. Бэйэбитэ биир да хаалбат, наар батын дьоҥҥо биэрэн иһэҕин дии. Бэлэх туһах биэрэбит, харандааһы игин туттубаппын. Ыллым дааны маннык тугунан. Кистэнэн сразу маннык уруһуйдаан барабын. Уруһуйдуохпут иннинэ бастаан бу простой пластмасс шарик ылан бараммыт хайыыбыт. Грунтовкалыыбыт. Грунтовкалаан бараммыт маннык боростуой ладага бакриловай краскалар игин бассаллар. Грунтовкалаан бараммыт курдабын. Онно курбутун кэнниттэн уруһуйдубун ыламмын. Уруһуйдаан түһэрэбин, онто фонун хитэрэбин, онно бүппүтүн кэнэ лаахтаан кэбиһэбин. Дьоннор били уруккуну көрүөхтэрин баҕараллар эбит. Урукка кыркалары, ол иһин бамия урукку нуучча кыркатыттан түһэрэммин. Кыра шарикка, конечно, ыарахан уруһуйдуур. Маннык эркийэн тахар быллаадьа ойуута. Онтон улахан шарик худургу уруһуйдурга. Оҕордахха наһаа үчүгэй буолааччы дьэ. Харыйа ампаартан харыйа киирэр. Уонна хаҥа дьыл тыына хайдара барыта үчүгэй баайбылар. Биһи дьиэбитигэр наһаа үчүгдүк оҕордахха дьиэни киэргэтэр аҕай идиэйэлээҕибит. Уруһуй бөт уруһуйдууллар этэ. Ол иһин оҕолорбор эмиэ эйгэни үөскэтэ сатыыбын. Дьиэбитин киэргэтэбит төһө кыалларынан. Оннуттан быйыл харыйабытын саамай эрдэ туруордубут. Тоҕо диэтэххэ, урут наар тыыннаах харыйа туруорааччыбыт. Быйыл былаана искусственнай харыйа атластыбыт. Дьоннор били искусственнай харыйа чубааты көстөр эбит. Баай-баайы, уота күүһэ элбэх. Онно хаҥа дьыл диэн аттан аптаах бырааһынньык буллаа дии. Ханнык паара киһи уруһуйдуон сөп, бу тохто устуга суох. Наһаа киһи сөбүлүүр дьарыга хоббита буолар. Мин ордук киэһэ үлэ кэнниттэн 9 ааһыта игинчэ олороммун бу хоббибар биир чааһы игин аныыбын. Бу уруһуйдаһан елка ньуурун оҥоруу диэн бэйэтэ туспа медитация курдук. Бу дьиэҕэ олорор ийэлэр, уопсайынан быыс булан киһи уруһуйдуохтаах дии саныыбын. Холобура ким эрэ иистэнэр, ким эрэ астыыр да тортин оҥороллор дии. Мен холобура бу уруһуйдуурбун наһаа бүлүүбүн. Ким баҕарар уруһуйдуон маннык бэйэтин илиитинэн киэргэппит бу харыйатын ойнуура хаһан баҕара үчүгэй баай буолар. Онно кэлин холобура оҕолор улаатан бараннар бу ийэбит уруһуйдаабыта диэн ханыы да сылдьалларыгар көрөллөрүгэр даҕаны үчүгэй буоллаа дии. Дьэ бу уруһуйбутун бу бүтэрдибит почти. Бу кэнниттэн билигин сотору киэһэлик дьалаахтыам. Миэхэ була хаха халгыта диэн баайы-дуолу, нус-хас, үчүгэй холку олоҕу кытта ситимнээх. Ол иһин мин бу халгылары оҥоробун аһа билээтим. Үчүгэй баайы бу ат сыла хахаларга улахан суолталаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ ат баар буолан ат миинэр миҥэ, ат убаһа холобура бу биэ биһиги аһыыр аһылыкпыт, иҥэмтэлээх, битэмииннээх. Уонна ыһыахха эмиэ холобура туох биэ кымыһа диэн наһаа үчүгэй элбэх баай суолталаах биһиэхэ аҕаларга сүүрүүк аттар барахсаттар бу тымныынаах сыбака кинилэр сири хаһан кыстыыллар ол диэн бу харыйа оонньуурдарын то харыйа оонньуура буолан кини эмиэ харыйаны киэргэттин диэн баҕаан алахпынына уруһуйдаан саҥа дьылы наһаа үчүгдүк көрсүн кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Күн доҕоттор, бэҕэһээ бүгүн астык күннэр тураллар диэн этэллэр. Ол иһин харыйаны турарга хаамай үчүгэй кэм. Бэйэҕит маннык аптаах алыптаах эйгэни олохтоон уонна кэрэҕэ үтүөҕэ итэҕэйиҥ, куһаҕаны санаамаҥ, саҥарымаҥ. Киһи олорун тухары кэрэҕэ эрэ ыраастыныахха наада. Олох ырааҕынан сылдьыҥ. Ытыан уматабыт бүгүн. Уонна күммүт дьылбыт кутуйах хаамыытынан кыра кыралаан уһаан иһэргэ. Ура! Наһаа үчүгэй. Сөп. Дьэр оттон билигин биһиги Хатаска тиийэбит. Ол курдук Хатас орто оскуолата 110 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир, эҕэрдэ буолуохтун. Уонна үс сыллааҕыта оскуола аныгы үөрэҕирии ирдэбилигэр толору эппиэттиир саҥа тупсаҕай дьиэҕэ киирбитэ. Күн бүгүн манна тыһыынча күһүс түөрдүн оҕо үөрэнэр. Уруккуттан Хатас оскуолатын үөрэтэр коллективигэр эр дьон ахсаана элбэҕэ киһини сөхтөрөр. Уопсайа сеттуонча учууталтан 28 эр дьон кинилэр үгүстэрэ кылаастары салайаллар. Николай Федоров тиэһэрытта көрүөххэ. Оскуола. Үгүс дьоҥҥо бу кэрэ аҥардар салайан олорор эйгэлэрэ диэн өйдөбүл үөскүүр. Хатас оскуолатыгар оннук буолбатах. Хара сарсыардаттан коридор устун хааман иһэн эр дьон оҕолору үөрэтэр саҥалара ордук баһыйан иһиллэр. Манна үөрэтэр састаапка уопсайа 28 эр киһи учууталлыыр. Оскуолаҕа саамай киэҥ уопуттаах учууталлартан биирдэстэрэ олоҕун үөрэҕириигэ, ыччаты үөрэтэргэ анаабыт Пальмиро Пантелеймонович буолар. Манна үлэлээбитэ биэс сыл буолла. Хас да көлүөнэ ыччаты иитэн таһааран, бэлиэр үгүс үөрэнээччилэрэ тапталлаах оскуолаларыгар кэлэн убаастыыр учууталларын кытта тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Үлэбин математика учууталынан саҕалаабытым. Онтон 1985 сылтан информатика учууталынан саҕалаабытым. Ол кэнниттэн бу информатика учууталынан үлэлии сылдьабын. Ол быыһыгар замдиректор по информатизации, замдиректор по учебно-воспитательной части үлэлии сылдьыбытым. Билигин информатика чааһын биэрэн информационнай группа диэн тэриллибит профильнай кластерга онус уонна 11 кластерга үлэлии сылдьабын. Пальмиро Пантелеймонович билигин биир кэлим экзамеҥҥа информатиканы талбыт оҕолору кытта ыкса үлэлэһэр, ситиһиилээхтик туттарарга сыал-сорук туруоруналлар. Эдэр учууталлар коллективка элбэхтэр. Ол курдук национальнай көрүҥнэргэ спорт маастара Айсен Семенов 2022 сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн, оскуолаҕа кэлэн физкультураны үөрэтэр. Оҕолорго спортивнай санааларын күүһүрдэр, чөл олоххо угуйар. Ону таһынан кылааһы салайар. Оҕолоро номнуо сэттис кылаас буоллулар. Бастаан биэс кылааска ыарахаттар этэ, ыарахан баҕайы этэ. Мэйиттииллэр этэ, баппатар этэ, то бин уже хэттис класс булахтар эди. Ол уже улаатаннар уже хин киһи тылын истэллэр, хин бээлэрин көрүнэллэр. Мин санаабар буллаан эр киһи класс салайааччы буоларыгар наабар табыгастаах дии саныыбын. Тоҕо эр киһи тылыгар турар, онно тари устуруга онно ирдэбиллээх буолар буоллаат. Мин санаабар дии саныыбын. Халыҥ коллектив түмсүүлээх буоларыгар эр киһи оруола суолтата улахан диэн учууталлар бэйэлэрэ да билинэллэр. Биир сомоҕо буолан, субботник араас үлэ ыытылларыгар түргэнник үмүрүтэллэр. Петр Андреевич бэйэтэ үөрэммит оскуолатыгар 2010 сыллаахха кэлэн физкультура учууталынан үлэлээн саҕалыыр. Оттон билигин «Основа безопасности и защиты страны» предмети үөрэтэр. Кини аҕата афганскай сэриигэ кыттан, аҕатын хорсун быһыытынан киэн тутта оҕолорго дойдуга тапталы иҥэрэргэ бэриниилээх буоларга үөрэтэр. Кини бастакы кылааһын ситиһиилээхтик бүтэттэрэн, билигин иккис кылааһын салайар, оҕолоро сэттискэ үөрэнэллэр. Кылаас салайааччы диэн оһуобай киһиэттэн бэйэтэ оҕолорун курдук көрө истээддэр. Бэйэтэ кылааспытын кытта традиция курдук июньҥа, начало июня оҕолорбун кытта таххаммыт военно-полевой сбор диэммит биир неделя палаакка аһатаммыт сбор ааһабыт. Икки тыһыынча 2017 сыллаахха бастакы кадетский класс диэн арыйбыт манна оскуолаҕа кадетский класс МЧС диэн ол оҕолорун бүтэрбиттэрэ. Үксүлэрин бары үөрэххэ киирэннэр билин үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьаллар. Онтон билин иккис буолуом сэттис класс оҕолоро билин эмиэ кадетский класс МЧС диэннэр. Билигин кыһыҥҥы тымныылар тураннар кыра кылаас оҕолоро оскуолаҕа кэлбэттэр. Ол да буоллар учууталларга үлэ тохтообот. Хас биирдии киһиэхэ оскуола олох уруога. Бу суолга саҥа сайдан иһэр оҕолорго араас учууталлар баар буолаллара чахчы ирдэнэр. Эр киһи учуутал, үөрэнээччигэ үтүө холобур буолар. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Хойуу туманнаах киин куораппытыгар уонна солох улуустарга маныаха хатыы сылдьааччылар сэрэхтээх буолуҥ, суоппардар үс бүк болҕомтолоох буолуохпутун наада диэн биһиги эрэ эппэппит. Суолга иискэ сэрэхтээх буолубугайыылар иһитиннэрэллэр. Ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Суолга куттал суох буолуутун хааччыйар инспекция пропаганда халаатын инспектора Күннэ Иванова ыалдьыттыыр. Күннэ үтүө сардан кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан саҥа күнү көрөөччүлэр, бастатан туран барыгытын кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан Госавтоинспекция атыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уонна кылгастык ГАИ үлэтин туһунан туох бу сылга буолбутун туһунан кэпсээтэххэ, саахалларбытын саахаллары ылан көрдөххө 5% аччаабытын көрдөрөр былырыыҥҥыны кытта тэҥнээн көрдөххө уонна эмсэҕэлээччи ол аата балыыһаҕа көрдөрүү эмиэ 9% аччаабытын көрдөрөр хомойуох иһин өлүү арыычча элбээбит уонна билигин бу госавтоинспекция үлэһиттэрэ ахсынньы ахсыс күнүттэн тохсунньу тохсус күнү бу бырааһынньыктар бүтүөхтэригэр дылы күүстээх режиминэн үлэҕэ үлэлии сылдьаллар. Уонна эттэххэ билигин бу ааспыт сылга аҕыс аҕыс күүстээх режимҥэ көһө сырыттыбыт уонна тоҕус профилактическай бу суоппардарга иһитиннэрэр маннык туох профилактическай уонна дьоҥҥо быһаарар үлэлэри ыыттыбыт. Ол курдук үс этаптаах болҕойуҥ оҕолор диэн буолбута. Билигин бу үһүс этаба буола турар. Онтукайбыт буоллаҕына тугунан арахсар. Оскуолаҕа оҕолор барыахтарын иннинэ каникулга уонна балаҕан ыйыгар үөрэххэ киирэллэригэр уонна билигин бу кыһыҥҥы кэмҥэ сэрэхтээх буолууга. Ону тэҥэ мотоцикл диэн сайыҥҥы өттүгэр улахан эмиэ тэрээһин буолбута, икки этаптаах населенный пункт диэн буолбута уонна суол диэн. Бу тэрээһиннэр көрдөрөллөр иһин биир бу мотоциклистарбытын кытары эмиэ үлэ сайын барда. Ол курдук тыһыынча үс сүүстэн тахха материал толорулунна мотоциклистарга. Ол иһигэр 280 оҕолор түбэстилэр. Күннэй маннык ыйытыы баар этэ эттин дии суол саахала холобура аччаата диэн дии ол тон биллэн турар үчүгэй эрээри тон ордук туохха суоппардар бу сыыһа халты хамсааннар саахал тахсарый? Ордук буоллаҕына бу камералар көрдөрөллөрүнэн уонна бу анализтаан көрөрбүтүнэн барыта скорость скорость ыксабыл тиэтэбил диэн буолар. Аҥардас камералар 33 тыһыынча постановление баар. Түргэнник айаннаатаҕына Түргэнник айанныырга ити зафиксируйдуур барытын. Оннукка 33 тыһыынча. Камералар тустарынан кылгастык кэпсээтэххэ, биһиэхэ уопсайынан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 160 камера баар. Фото видеофиксация диэн. Ол, ол онтон 148-ҕа стационарнай камера буолар. Ол аата турар камера. Наар турар. Уонна биир маннык мобильнай бар, ол аата сылдьан эрэн маннык эйигин көрөр. Массыынанан ол буоллаҕына эн хайдах хөккө турбуккунан диэн. Ол атын. Э атын дии. Остановка хайдах эн турбуккун көрөр. Уонна 11 эмиэ оннук мобильнайдар бааллар. Ол курдук аата Дозор диэн бар, Пракер Райс диэн бар уонна ол Автоураган диэн киирбитэ быйыл. Итилэр буоллаҕына эмиэ барытын көрөн зафиксируйдууллар уонна автоматически Страп ыыталлар. Автоматически страп кэлэр. Ону соппордар хайыыллар диэн наһаа камера бар барыларын олта страпты атыыллар харчы хомуйаллар ини. Оннук буолбатах булта да. Биһи Көрөр барытын. Аха барытын бэрээдэк бар буоларын туһугар буллаа дии. Аны хахайрын хоппордар төһө бэрээдэктээхтэрий ити өттүгэр? Оттон Хахайрын хоппордара бэрээдэктээхтэр республика үрдүнэн 500-тэн тахат оннук постановление киирди бу камераны көрөн 500-тэн тахатыынча. Ол онтон ол 30 үһэ булан скорос уонна стоп линияны кэһии диэн бар. Аха уонна светофорга эмиэ быраабыланы кэһии диэн бар. Манна элбэх уонна булана билигин өссө телефону көрөр. Скороска 12 тыһынчы курдук. Онно эмиэ туспа страптыр. Онно бу кэлэр сылга страховканы көрөр буолар. Уонна тугу көрөр буолар? Страховканы көрөр буолар. Он диагностическай диагностическай картаны көрөр буолар. Камералар кэлиэхтээхтэр. Ону эмиэ тута көрөр буолар диэ. Олох албынныыр наадата хооччоҕуна. Онтон зафиксируйдуур дьэ оҥор технологиябыт сайдан иһэр. Нүөмэринэн иин олох тутаппын базадаанных көрөр буллар иһэр дии. Эмиэ тута уонна госуслуга страп кэлэр. Көрөр, көрөр уонна барытын. Страп төлүүргэ бэлэм дьон эрдеттен страховкаланыахха наада буолла дии. Биллэн турар, тоҕо ыстраап кэлэрий? Тоҕо эһи кэһэ Саҥа дьыл сүпсүлгэнигэр дьэ айан сырыы үксээтэ элбээтэ. Аны бу билигин ахсынньы аам-даам тымныылар олох туман быыһыгар айан. Онон туһуоппардарга туһаайан этиэххэ буоллаа дии. Аха, билигин дьэ бу саҥа дьылбыт олох чугаһаата, аҕыйах күн хаалла, онон суоппардар баһаалыста уонна уопсайынан суол бары кыттыылаахтара суолга сэрэхтээх буолуохтарын наада. Оптовай базалар тастарыгар, торговай центрдар тастарыгар, особенно тимир көлөнү үчүгдүк хатыы сылдьыахтарын наада. Уонна таһаҕастарын эҥин көрүнэ сылдьыахтарын наада. Халбаҕа тиийбэккэ дии. Оттон уопсайынан били контролируйдуктарын наада буолла. Алларын халларын манныкка эмиэ преступнай эйгэ үлэлиир, угуон элбиэн сөп. Уонна оҕону, кырдьаҕас киһини соҕотохтуу тимир көлөҕө хаалларар эмиэ сыыһа, массыына холбонон турар, буллаҕына холобура газ эмиэ сытайан кэлэр булаа дии. Ити газка эмиэ холобура угаардыы түгэннэр элбэхти. Онно билигин ити улахан массыыналар наһаа элбэх туохтара ити буруолуулар дии. Буруоларыгар эмиэ ити мэһэй оҥорор. Особенно туман бириэмэтигэр туох да көстүбэт, эбиитин улахан кыамталаах да тимир көлөлөр. Ини ыйытыахха түгэнин туһунан өскөтүн мин үөһэ бэйэм маннык оҥордохпуна бу дьоҥҥо үтүөнү оҥороорубун эһи кэлэҕит уонна миигин страптыгыт да? Улахан массыына буоллаҕына. Билигин итинниккэ эмиэ ити быраабыла буоллаҕына туохха оҥоһуллубут все Россияҕа барытыгар ону Саха сирин эмиэ учуоттуохтаахтар була тымныытын иһин оннук биһиктэрэ эмиэ туруорса сылдьаллар итинник туруорсуптара ыраатта даҕаны туруорсаллар ону сокуон барыта биир Атын өчө туруорсар булакытына баҕар кэлин конструкцияҕа оннук олоххо киирэн сөп диэн уонна били уларыйыылар буолбуттара дии онно скидка туга периода арыычча уларыйбыта асаага аны урут массыыналан баран 10 күн иһигэр сылдьар буолар этибит Били массыыналаҕын онно 10 күн билигин оннук суох буолбута уонна госпошлинабыт үрдээбитэ Сөп. Онон Күннэй саҥа алгалта барыта үчүгэй этэҥҥэ буоллун диэн. Аҕа дьылга барыта этэҥҥэ буоллун, этэҥҥэ айаннааҥ уонна барын хачыты саҥа дьыллаан, дьоллоох буолун, үөрэ көтөһүччү. Онно махтанабыт, эйиэхэ үтүө күнү баҕарабыт уонна саахал тахсыбатын, бары бэрээдэги тутустуннар диэххэ буолла. Оннук. Этэҥҥэ. Саҥа күн күндү доҕоттор, үөрэ-көтө уһуктабыт, саҥа хэттиэлэ бэнидиэлинньик хаҥа халгыктырбыт. Кыра кэм хаалла. Тулуйабыт, өйдүүбүт, билигин отчут, барыта ыксал, бүгүн наада, бүгүн бүгүнүн аһан өссө бэҕэһээ наада этэ, ыыта оҕус, кытаат, үлэлээ дииллэр. Аһатын Тулууру баҕарабыт, барыта хатанар. Оннотон наһаа ыгылыйбаккаҕа эрэ холкутук барытын саас сааһынан кыайа-хото ситиһэргитигэр баҕарабыт. Онно сырдаттан биһигини көрөҥҥүт, күҥҥүтүн наһаа үчүгэйдик саҕалыыргытыгар. Оннук. Бүгүн Арассыыйаҕа энергетик күнэ, онон биһиги ыалдьыппытын күүтэбит. Кинилэр баар буоланнар биһиги үрдээ сүтүк бырбааччы олоробут. Онон биир дойдулаахтарбытыгар түгэнэн туһунан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Кэлин иһэр хаҥа дьылынан эмиэ эҕэрдэлиибит бары көрөөччүлэрбитин. Онтон бүгүн Дьокуускайга уонна Дьокуускай эркин бастакыттан бэһис кылааска диэри оҕолор оскуолаҕа барбаттар. Кинилэр дьиэлэригэр олорон үөрэниэхтэрэ. Тэйиччиттэн. Билигин салгыы күн-дьыл туругун сиһилии болҕойон истиэҕин көрүөҕүҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс төрдүн 2, илин эҥэр төрдүн 4, соҕуруу улуустарга 26, Бүлүү бөлөх улуустарга төрдүн 6, Өлүөнэ алын тардыытынан төрдүн 3, арҕаа улуустарга төрдүн 2, Халыма Нигир улуустарга 35, Дьааҥыга төрдүн 3, хотугулуу арҕаа улуустарга 35 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 4,5 градус тымныы этэ. Салгын баттаан 756 миллиметргэ тэҥнэһэр күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 4,2 градус тымныы. Туманнаах, болҕомтолоох буолуҥ. Саҥа сылы көрсө күммүт-дьылбыт, тымныыбыт арыый да уҕарыйан, сымнаан, сылыйарыгар биһиги баҕарабыт. Дьэ онуттан хаамай хүрүнэ ыалдьыбакка, чэгиэн-чэбдик туруктаах сылдьыаҕа. Тымныы да буоллаҕына үөрүөххэ наада Ньургиана. Тоҕо тоҕо диэтэххэ тымныы биһигини харыстыыр, куһаҕаны барытын хоох гынар, Өйдүүр, өйдүүр, ону өйтүөр кэлиэхтээх диэммит. Оннук. Сөп. Ото билигин хасыардаҥы дьэ республикабыт сүрүн сонуна туу кэпсиир сэһэргиир көрүөххэ. Эпирге сырдан хонор көрөгөт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырдынан. Республикатааҕы дьиэ кэргэн диэн ийэ капиталыгар хапсар дьон хаҥаата кэтиһинчэ хүрбэ түөт сыл ахсынньыйыгар Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥэ туһаайан этиитигэр 2,25 сылтан бу капитал үһүс оҕоҕо эрэ буолбакка, онтон кэлэр оҕолорго эмиэ төлөнөрүн туһунан эппитэ. Төлөбүр кээмэйэ 316 200 солкуобайга тэҥ, ону таһынан дьиэ кэргэҥҥэ элбэх өҥөнү оҥорор кииннэри арыйан үлэлэтэргэ соруйбута. Күн бүгүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн алта маннык киин үлэлиир, итинтэн аан бастакыннан ааспыт сылга Чурапчыга арыллыбыта. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет Юрий Гагарин аатынан типографияны кытары бииргэ «Вы нашей памятью хранимы и будьте всегда живыми» диэн ааттаах кинигэн сүрэхтээтэ. Манна бойобуой заданиены толоро сылдьан суорма суолламмыт анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара киирдилэр. Бастакы туҥҥа 241 киһи киирдэ. Кинигэ сүрэхтэниитигэр байыастар огдооболоро, оҕолоро, кэллиэгэлэрэ, уопсастыбаннай деятеллэр кэллилэр. Былырыын 224 сыллаахха балаҕан ыйыгар мин кэргэним Макаров Виталий Евгеньевич Угольдар куорат штурмугар геройдуу өлбүтэ. Ол кэнниттэн миэхэ бэйэм тыл үөрэхтээҕэ буоларым быһыытынан кинигэ таһаарар туһунан санаалар киирбиттэрэ. Ахсынньы ыйыгар биһиги кинигэҕэ материаллары хомуйабыт диэн биллэрии ыыппыппыт. Биһи дьигинэн тоҕуон чэ сүүс игин материал киирэ дии санаабыппыт. Үс сүүсчүкэ киирбитэ, наһаа соһуйбуппут. Сыл ахсын 700-тэн тахса бастыҥ үөрэнээччи Ил Дархан Саҥа дьыллааҕы дьоро түһүлгэтигэр ыалдьыттыыр. Бырааһынньыктааҕы сүрүн көрсүһүүнүнэ кинилэр элбэх тэрээһиннэргэ сылдьаллар. Итинтэн биирдэстэрэ гражданскай форум буолан 230 киһи кытынна. Бу тэрээһин биһиги Россия кэскилэ буолабыт диэн девизтаах ыытыллар уонна оҕолор республика инники туһаайыыларын олоххо киллэриигэ сонун көрүүлэри көтөҕөллөр. Форумҥа оҕолор хамаандалары тэринэн креативнай экономика, төрүт култуураны киэҥ араҥаҕа сырдатыы, тулалыыр эйгэни харыстааһын уонна интернет ситимин туһалаахтык туттуу, ыччат туризмын сайыннарыы, онтон да атын хайысхаларынан барыллары толкуйдууллар. Республика аҕыс ханнык хайысханан күүскэ хайдыахтарын сөбүн диэн оҕолор бэйэлэрин этиилэрин киллэрэн, онно бэйэлэрэ кылааттарын көрүүлэрэ хайдаҕый, ол онно бу хахабыт сирэһэйдарыгар диэн бу оннук сыаллаах бу форуму тэрийэ сылдьабыт. Киирбит этиилэри барытын мунньаммыт биһи бу стратегическай докумуоннарга ылыныы түгэнигэр бу барытын тан сыллата учуоттуубут, көрөбүт. Республикаҕа күөх чэппиэр экологическай аахсыйа салгыы ыытыллар. Бу аахсыйа экологическай култуураны үрдэтиигэ, айылҕаны ыраастааһыҥҥа туһуланар. Тэрээһин бэс ыйын биэс күнүгэр эколог күнүгэр саҕаламмыта. Аахсыйа итинэн бөҕү-саҕы хомуйаллар, мас олордоллор, көҕөрдүүнү ыыталлар. Бу көҕүлээһин ордук оскуола оҕолорун, устудьуоннар кардыларыгар киэҥник биллэр. Бу чэппиэргэ именно дьон хайдах тугу гыныахтааҕын дьүүллэһэн, кэпсэтэн билигин үчүгэй баҕатык былааннаныахтаахпыт. Онно оттон Саха сиригэр эрэ буолбакка эрэ биһи бу Саха сириттэн таска маннык биир күҥҥэ дьон токуйдаан айылҕа харыстабылын туһунан, экология туһунан, уу ыраастааһынын туһунан федеральный уровеньҥа тахсыахпытын баарабыт. Кадеттар оскуолаларыгар «Снежный барс» байыаннай спортивнай түмүктүүр оонньуута буолла. Республика араас муннуктарыттан бастыҥ командалар боһоннулар, спортсменнар автоматы хомуйууга, ыһыыга, булдьанан ытыыга, мэһэйдээх балаһаны ааһарга, эмсэҕэлээбиттэр быыһырга күрэхтэстилэр. Бу байыаннай-патриотическай оонньуу 26 төгүлүн ыытыллар, аан маҥнайгытын 2 тыһыынча ыытыллыбыта. Кыттааччылар физическэй бэлэмнэрин эрэ буолбакка, хамаанданан түмсүүлээх буолууларын көрдөрдүлэр. Настройбут боевой, кыайырдык элпит, хаста ылыбыһа хамаандабытын дьарыктаан, отбордаан кэлэн турабыт. Кыайыгар эллэхпит, онтон көстөн иһиэбу. Күрэх көрүҥнэрэ орто тэҥҥиһаныгын, ким бэлэмнээх ол кыайар, ото биһиэхэ ырҕатарбыт диэн маҕыыны хааны буолуо. Онно эмиэ индивидуально киһи элбэхтэ дьарыктаныан наада. Биһи хороҕор хамаандабыт итирэ мустубакка бир дьарыктаммакка хааламмыт ыарырҕаттыбыт диһаныын, таах барыта үчүгэй этэҥҥэ баран иһэн диһаныын. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит билигин түгэн кэрэһитэ биэриини көрөн ааһыахпыт. Ол курдук сюжетын Сахабыт сирин сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах нуучча тылын чинчийээччи, биллэр духовность академиятын чилиэнэ, славист учуонай Николай Георгиевич Самсонов төрөөбүтэ үбүлүөйдээх 100 сылын республика үрдүнэн ситиһиилээхтик бэлиэтээтибит. Кини олоҕо науканы кытта ситимнээх бу туһунан Иван Спиридонович Жараев аатынан аудиовизуальнай киин фондатыгар баар киинэ докумуоннарга олоҕуран түгэн кэрэһитин билигин көрүөххэ. Үтүө күнүнэн күөх экраны көрөөччүлэр. Мин аатым Марина Винокурова. Бүгүн түгэн кэрэһити биэриигэ Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа Духовность академиятын чилиэнэ, Саха государственнай университетын профессора, тыл үөрэҕин билимин кандидата, Саха Республикатын духовноска куорат бочуоттаах гражданина, аан дойдуга биллэр нуучча тылын чинчийэр, үөрэтэр славист учуонай Николай Георгиевич Самсонов төрөөбүтэ 100 сылынан. Кини олоҕо науканы кытта ыга ситимнээх улуу нуучча тылын суругун-бичигин чинчийиигэ анаммыта. Николай Георгиевич төрөппүттэрэ Георгий Никитич уонна Ксения Иннокентьевна Самсоновтар республикаҕа биллэр народнай үөрэхтээһин учууталлара этилэр. Кинилэр үлэлэрин уоллара Николай салҕаабыта. Былыргы церковной славянскай тылы үөрэтэр биир бөдөҥ учуонай үрдүк үөрэхтээһин учебнигын автора Николай Самсонов Ньурба улууһун Аммосовка нэһилиэгэр 1925 сыллаахха төрөөбүтэ. Орто үөрэҕи Дьокуускай куорат ахсыс нүөмэрдээх оскуолатыгар бүтэрбитэ уонна 1942 сыллаахха Петинститутка үөрэнэ киирбитэ. 1943 сыл ыам ыйыгар 17 сааһыгар Николай бэйэтин баҕа өттүнэн фроҥҥа Ийэ дойдутун көмүскүү барбыта. Эдэркээн байыас бойобуой суола бастаан разведчик, онтон наводчик быһыытынан саҕаламмыта. Кэлин танкалары утары расчетнай командирынан ананан сулууспалаабыта. Сэрии ыар тыынын этинэн-хаанынан илиҥҥи да, арҕааҥҥы да фроҥҥа кыттан билбитэ. Сэрииттэн төннөн кэлэн баран Николай Георгиевич Дьокуускайдааҕы пединститут литературнай факультетыгар үөрэҕин салҕаабыта. Үөрэҕин бүтэриэҕиттэн үйэ аҥаарыттан ордук кэм Саха государственнай университетыгар үлэлээн, уһулуччу киэҥ билиилээх историк-лингвист быһыытынан биллэн, 30 сыл эҥкилэ суох нуучча тылын кафедратын салайбыта, дойдуга үрдүк квалификациялаах чинчийээччилэри, учууталлары таһаартаабыта. Николай Георгиевич Самсонов аата аан дойду таһымнаах эксперт-славист быһыытынан киэҥ эйгэҕэ биллэр. Профессор Самсонов республикаҕа, Россияҕа, тас дойдуларга араас хабааннаах улахан наука форумнарыгар, конференцияларга, симпозиумнарга, семинардарга чинчийиилэрин сырдатар дакылааттарынан кыттыбыттара. Чехословакия, Венгрия, Болгария, Германия Федеративнай Республикатын Америка Холбоһуктаах Штаттарын үрдүк үөрэх кыһаларыгар студеннарга анаан лекциялары аахпыта Николай Георгиевич Саха сиригэр биир биллэр журналист, Россия журналистарын сойууһун чилиэнэ, элбэх ыстатыйалара бэчээккэ тахсыбыта. Общественнай олоххо эмиэ көхтөөхтүк кыттан Россия филологияҕа ытык сүбэтин Россия президенин нуучча тылын сайыннарыыга бөҕөргөтүүгэ көмүскээһиҥҥэ сүбэтин чилиэнэ республикаҕа культура фондатын салайааччытынан үлэлээн ааспыта. Саха сирин Үрдүкү Сэбиэтин дьокутаатынан хаста да талыллыбыта. 2013 сыллаахтан нуучча тылын чинчийиигэ үөрэтиигэ дьоһун кылаатын киллэрии иһин профессор Николай Георгиевич Самсонов аатын үйэтитэр государственнай премия олохтоммута. Эһиги көрдүгүт түгэн кэрэһитэ биэриини Саха сирин историятын биһигини кытта көрүҥ, сэргээҥ, үөрэтин, аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2025 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 47 аҥаар чаастан опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ. Үрдэл, үрдүккэ үктэл! Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ 94 күнүгэр опера уонна балет театрыгар бу ааспыт сыл бастыҥ ырыаларын биһиги чиэстиэхпит, ырыаһыттар статуэткалыахтара, уонна кыһыл ыллыкка эһиги артыыстары бу киһи уунан тиэр чугаһыттан көрөҕүт, хаарскаҕа түһэҕит, наада буллаҕына ыйытыы да ыйытаххына хоруйдарын булуоххут. Бу барыта тохсунньу төрдүс күнүгэр сылы астыктык аҕалаан диэн этэбит. Ото былырыын Аманан Харов Оргуй аҕай диэн ырыата бастыҥ буолбута уонна Сиэ уола чох хара харахтарыҥ дии сыыһабын дуу? Оннотон бу кэм устата үрдэл биэриигэ хас өрөбүл ахсын киэһэ эһиги хас биирдии бу финалистары, кыттааччылары, бастыҥ клиптары көрдүгүт кэтээтигит уонна тэҥҥэ тон санааларын, суруктарын суруйан дьакыдьык даҕаны бутун норуот талбыт ырыһыттара буолаллар. Оннук ээ. Оннотон анал аат диэн биһиэхэ манна өссө бириэмийэ баар, ол хайдах ыытылларый, ол биһиги ханаалбыт телеграм-ханаалгар уонна ВКонтакте бөлөҕөр эһиги куоластыаххытын сөп, өскөтүн ханнык эрэ ырыаһыты сөбүлээбит буоллаххытына. Ырыаһыты буолуо да ырыаны оччоҕуна кинилэр анал аат диэн ырыаны ылыахтарын сөп буолар. Онон билиэттэ ылыҥ, үчүгэй миэстэҕэ кытаатыҥ, тиэтэйиҥ сахаконцерт.ру сайтыгар үрдэл диэн суруйдаххытына баар буолуо. Үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит, көрдөрөр уонна иһитиннэрэр саҥа күн биэрии Саха телевизионтыгар эһиэхэ ситиһиилээх, таһаарыылаах астык нэдиэлэни баҕарабыт. Тулуйабыт, отчуттарбытын туттарабыт, барытын ситэриҥ диэн этэбит, киһи кыайбатаҕа диэн суох, сүгэһэрдээх көрсүмэн хаҥаһылы, онон дьэ барыта эриэдэхси буоллун. Иэстэн кустан igen төлөрүйэбит сеп, оннуттан кыдьык сырдык аралаах саҥа сылы көрсөргө бэлэм буолабыт. Оттон Сахабыт сиригэр Арассыыйаҕа социальнай контракт баар буолан, үгүс дьыала олоххо киирэн, киһи сөбүлүүр дьарыгынан үп-харчы өлөрөр диэн олус үчүгэй. Дии ол курдук билигин Орто Халымаҕа тиийиэхпит. Орто Халыма улууһугар социальнай контракт көмөтүнэн үгүс дьон бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлии айа тута сылдьар. Кинилэр ортолоругар куорат олохтооҕо Анна Слепцова судаарыстыба өйөбүлүнэн күн бүгүн түргэнник ситэр салааны сайыннара сылдьар көрүөххэ. Ух ты какая! Туга специально тохтубут. Конфеты, печенье гыналабыт. Угощаем. Бэйэ дьыалатын олоххо киллэриигэ, итиэннэ кэтэх хаһаайыстыбаны тэриниигэ социальнай хантараакка тирэҕирэн Орто Халыма куорат олохтооҕо Анна Слепцова күн бүгүн түргэнник ситэр салааны сайыннарар. Ол курдук манна кууруссаны, хоруолугу тэҥэ казалары эмиэ туталлар. Казаларым элбээбиттэрэ А там у меня с той стороны вот хатон маленький совсем. Он не помескаемся уже. Вон на Как начинающие дебетим курдук. Наһаа сөбүлээбитим казалары. Уже без них жизни мы не представляем. Уже бэйэбит оҕолорбут курдук. Вот Христина меха молочница. Она мне литр за одну дойку дает. Вот. Хоть летом, летом больше дает, конечно, зимой литр дает, это большой дух. Результат тебе курдук. Онтон остальные уже по чуть-чуть дают, 500 грамм. Овес, силлер, веточки кушают, даже тух, мас хатырыгын кушают. Алыс прихотливый бывает вообще. Үчүгэй баҕайы. Летом үттэрэ наһаа буолан тахсар. Зимой, конечно, поменьше. Вот, потому что все упирается на корм. Корма дорогие. Якутскайтан бэйэм заказтаан ылабын. Ити курдук хоту сирин олохтоохторо хаһаайыстыба тэринэн дьиэ кэргэҥҥэ дохуот киллэрэллэр, сибиэһэй бэйэ бордууксуйатынан аһылыктанан чөл, доруобай буолаллар. Двое-трое у меня покупатели постоянные есть, которые покупают у меня молоко. Вот. Он там, блин, он начала этот творог делать. Творог вообще хорошо идет. Тухтуллар. Очень вкусный получается. Сначала я купила сепарат ЛБТ, потом я сметану делала, сыр делать пробовала. И, блин, пока тух, молока мало, поэтому пока приостановилась. Блин, доктор, я коплю, коплю, потом творог делаю только. Бу сыллар устата Орто Халыма оройуонугар социальнай хантараак көмөтүнэн элбэх киһи туһанан эбии дьарыктаах буолла. Ол курдук нэһилиэнньэҕэ туһалаах өҥөлөр олоххо киирэллэр, ону сэргэ судаарыстыба өйөбүлүнэн быйыл Сыбаатайга, Уйуһардаахха, Сылгы Ыытарга итиэннэ Эбээх бөһүөлэгэр түөрт саҥа кэтэх хаһаайыстыба баар буолла. Ити курдук социальнай хантараак көмөтө аадырыстаммыт хайысхаларга арахсан күн бүгүн Орто Халымаҕа ситиһиилээхтик салҕанар. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Арассыыйаҕа бүгүн энергетик күнэ. Барыгытын истирэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Эһиги бар буолуҥҥута быр бааччы биһиги итии чэй иһэбит. Оннук күөх экраны көрөбүт, оннуттан тулабытыгар сырдык уонна сылаас. Бүгүн биһиги Анаабырдааҕы РЭС аҕа маастарын ыҥырдыбыт Афанасий Семеновы. Кини маастар эрэ буолбатах, эргиччи талааннаах Афанасий Антонович үтүө сырдынан. Үтүө сырданан. Эҕэрдэлиибит. Баһыларыҥ. Дэлээх күҥҥүнэн, дьэ уонна иккис төгүлүн бу биһиэхэ саҥа ырыаҕын уонна буолаары буолан бу биир идэлээхтэриҥ үлэ туһунан, үлэһит дьон туһунан ырыа буолар буоллаҕа. Бэйэҥ бу эйгэҕэ хаһааҥҥыттан үлэлиигиний? Мин бу эйгэҕэ 2000 хүрбэ алтан үлэлиибин. Онно бу бачааҥҥылы үлэбин олуһун сөбүлүүбүн. Онуттан бу чахчы уот үлэһиттэрэ ынырык ыарахан үлэни үлэлиир уонна эппиэтинэстээх. Ханна үөрэммиккиний? Мин буллаҕына бэйэм туохха үөрэммитим, Төҥүлүгэ үөрэммитим, электромонтер үөрэҕэр, онтон була билигин ЕВТ-га кэтэхтэн бэһис курс үрдүк үөрэх үөрэнэ сылдьабын. Билигин булааҕа маастаргын? Билигин буллаҕына Анаабырга, Сааскылаахха, Саханерга старший мастер быһыытынан үлэлии сылдьабын. Ол аата үлэҕэр тугу гынаҕыный? Быһаар. Күннээҕи Отон хохлоборо була биһиги линияларбытын көрөбүт, хим биир маннык ыйынан хим биир былааннар бааллар, ол былааннары оҥоробут. Ол былаанынан эрэ үлэлиибит. Күн аайытын үлэ үгүс булуктаах. Шө байтык эттин ди вот бардаан эрэ биһигини ханыыллар диэн. Оннук буолар аха. Уот уот бардаҕына уот үлэһиттэрэ иһин биир оттон билэн турар Тиэтэйэҕэ тоҥорору. Тиэтэйээри иһин биир оҥоробут. Кистэл буолбатах быдьар даҕаны тылларынан хайыахтарын сөп. Онон булаана бу мин бу уот эйгэтигэр үлэлиирбиттэн олуһун диэн үөрэбин. Онон бу маннык курдук эппиэтинэстээх ыарахан үлэни. Ото бу ырыа айарга тутарга дии анаан-минээн холобура атын тиэмэннэн буолбакка бу бэйэҥ үлэҥ туһунан дии идэҥ туһунан айарга дьэ хайдах хаһан соруммуккуну онно бу клибиҥ туһунан билигин. Оттон бу өссө икки сыллааҕыта эмиэ кэлэн барбытым. Саҥа күҥҥэ онно буллаҕына рэс чулуу уолаттара этэ. Оттон буллаҕына билигин нууччалыы уонна сахалыы тылынан маннык иһин барыларыгар тиийимтиэ курдук гына Якутсэнерго туһунан ырыа оҥотторон бу клип билигин тахсаары турар. Дьэ, олус үчүгэй. Ото бу үлэҕэр бэриниилээх киһи маннык хайыыра буолуо дии. Барытын бэйэҥ көҕүлүгүн да эбэтэр эйиэхэ хордохтууллар дуу? Ким даҕаны миэхэ хордохтообот, мин буллааны барытын бэйэм баҕабынан, миэхэ доҕотторум көмөлөрүнэн Оччоҕунаан хоббин хадара ырыа курдук буолар булаа. Ото мин аха үлэм таһынан ылыым була. Оччо уот оҥоролороҥҥун мен ырыаҕын истиэх көһөп да. Кимнээх уһулуннулары дьонуттан уһулларга уолаттар хайдах? Отон бу туох пара клиппар мин бииргэ үлэлиир коллегабынан Агафьялын ыллатыбыт, Агафья Николаевналын, онтон отон на рабочий момент уһуллубут үлэ кэмнэрин. Афанасий, үлэҕин тугун иһин сөбүлүгүнүй? Отон мин бу үлэбин буллаҕына дьоҥҥо сырдыгы, үтүөнү аҕаларбыттан ол иһин сөбүлүүбүн. Оннуттан хаамайтан наадалаах идэлэммин. Отон үлэбин олус күүскэ сөбүлүүбүн. Хамнаскыт үчүгэй? Аны үчүгэй булла. Түгэнинэн туһанан биир идэлээхтэргин бу клипка уһуллубут дьону хамаанданы инэҕэр Түгэнинэн туһанан оттон биллэн турар аҕа хаастаах кырдьаҕастарбытын бу эйгэҕэ үлэлээбит, билигин даҕаны үлэлии сылдьар эдэр дьоҥҥо эһиэхэ бу баҕарабын кытаанах доруобуйаны уонна түбүгүн хаама биһиэхэ кылгас күммүт буолар диэн энергетика. Сөп. Оннуттан үлэн мөкөттө тугуй? Олбура кутталаах киһи алҕас сыыһа хамсаннын даҕаны бүтэҕинэ. Аха. Эппиэтинэстээх. Эппиэтинэстээх үлэ, аха. Эппиэтинэстээх аха. Ыарахана чоҕуна туох буллаҕа дии. Барытын тутуһуохха наада да. Аха, барытын барытын ыксаабакка бравоннан үлэ. Аха, бу аха клип уһулларгар дьайаха кимнээх сүрүн оту көмө тирэх бу бу клип уһулар бар буллаҕына миэхэ уойдарым уонна доҕотторум көмө буоллар ол курдук буллаҕына аймах убайым үөһээ бүлүүттэн төрүттээх Толонов Ородьуус тепловен диэн тэрилтэ көмө буолла уоннатан АМК строймонтаж диэн бииргэ үлэлиир. Афанасий махтал кэпсээбиккэр унта бүгүҥҥү өссө даҕаны идэлээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Онута билигин клибы болҕойуоххайыҥ Якутскэнерго туһунан клипти. Манна дьэ хайдах үлэлииллэрин көрүөхпүт, билсиэхпит. Өссө төгүл эҕэрдэлээ уонна. Оннуттан өссө төгүл туох баар аҕа хаастаах кырдьаҕастары барыларын эҕэрдэлиибин. Биһиэхэ буллаан бүгүн хаамай кылгас күммүт. Оннуттан кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан. Аха. Дьэ наһаа үчүгэй дии. Афанасийга биһиги махтанабыт. Уоннатун ханнык баҕар эйгэҕэ бу курдук айар-тутар дьон баар буоллуннар. Клибы көрүөххэ. Хараҥаттан чугуйбат, им балайтан чаҕыйбат, күн уотун чаҕылытан, сырдыгын чугаһатар, чаҕылханнаах иччилэр, чаҕылхай ыччаттардаах. Якутскэнерго наш оплот, Да будет свет и жизни вдох. Хараҥаҕа тыкпыт сирдик, Айыхан аймаҕын сирдик, Якутскэнерго наш оплот. И в неясную погоду, тужу и непогоду. В будущее смотрим ясно, греем сердце силой яркой. Якутскэнерго наш оплот, Да будет свет и жизни вдох. Хараҥаҕа тыкпыт сирдик, Айыхан аймаҕын сирдик, Якутскэнерго наш оплот. Якутскэнерго наш оплот, Да будет свет и жизни вдох. Хараҥаҕа тыкпыт сирдик, Айыхан аймаҕын сирдик, Якутскэнерго наш оплот. Якутскэнерго наш оплот, Да будет свет и жизни вдох. Хараҥаҕа тыкпыт сирдик, Айыхан аймаҕын сирдик, Якутскэнерго наш оплот. Якутскэнерго наш оплот, Да будет свет и жизни вдох. Хараҥаҕа тыкпыт сирдик, Айыхан аймаҕын сирдик, Якутскэнерго. Үтүө ассарданан ассардаан оһоннары салгыыбын. Дьокуускайга саҥа сылы көрсө федеральнай уонна республикатааҕы судаарыстыбаннай наҕараадаларын туттартаатылар. Бырабыылса дьиэтигэр республика киэҥ туттар дьоно араас идэ бэрэстэбиитэллэрэ байыаннай дьайыы дьоруойдара муһуннулар. Ил Дархан Айсен Николаев хорсун быһыы иһин үтүөлээх үлэһит мэтээллэринэн, Пирогов уордьанынан Арассыыйа Федерациятын уонна Саха сирин бочуоттаах ааттарынан бэлиэлэринэн Йордантан тахса Саха сирин олохтооҕун наҕараадалаата. Бүгүҥҥү наҕараада туппуппуттан үөрдүм олус. Үлэбит сыаналанар диэн. Мин аныахпын оттон куһаҕаны оҕуллээппит, этэрээппит туруоруллубут сыалы барытын толорор этэ. Уолаттар бары төһө кыайалларынан үлэлииллэр. Туох баарын оттон билэн тураннар барытын рискуйдаан, олохторун рискуйдаан туран үлэлииллэр. Үрдээх ыарахан. Онон бу маннык наҕараада ылбыппыттан үөрэбин мин. Үлэлээбитим төрдүнтэн тахаһыл буолла. Онтон бу ол үлэм бу сыаналанан бу кэлэн наҕараадалан турабын. Саха Республикатын айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ ааһан эрэр сыл түмүгүн таһаарда, кэлэр сыл былааннарын торумнаатылар. Билигин сүрүн үлэ ойууру баһаартан харыстааһыҥҥа ууруллар. Бу сылга тулалыыр эйгэни харыстааһын, айылҕа куттал суох буолуу эйгэтигэр көхтөөхтүк, пилота суох көтөр ааллары туһаннылар. Инники өттүгэр министиэристибэ экология систиэмэтин хонтуруоллуурга аныгы технологияны салгыы туһаныа. 2025 сылга республика региоҥҥа экосистиэмэни харайыыга улахан хардыылары оҥордо. Ыһылга буоллаҕына үксүн наар ити БПЛА, искусственный интеллект күүскэ внедряйдаатылар онно ити икки хаҥа икки үс дьонун ахсыс закон күүскэ киирбитин онно дьэ күүскэ туттан бу быһыллааҕы аһыллан дьэ күүскэ үлэлээтибит диэн баҕарам. Быһылга буоллаҕына туох биһиэхэ наһаа кураанах дьыл буолбата сииктээх ардахтаах уонна финансирование иҥ күүстээхтик киирдэ уонна күүскэ ити авиас лесохрана тэрилиннэ. Саха сирин олохтоохторо Макс национальнай мессенджерга мин докумуоннарым киит чат-ботун көхтөөхтүк туһанар буоллулар. Тустаах сервис бу сыл сэтинниттэн федеральнай проект иитинэн үлэлиир. Мин докумуоннарым кииҥҥэ бэлиэтииллэринэн чат-бот нөҥүө суруттарыахха, сайаапка туругун билиэххэ, Дьыала хамсааһынын кэтиэххэ, чугастааҕы офиһы булуохха уонна үлэ болдьоҕун чуолкайдаһыахха сөп. Ону таһынан докумуон бэлэм буоллаҕына туһанааччыга биллэрии кэлэр. Макс нөҥүө биллэриилэри ыытыыга пилотнай проекка Дьокуускай, Жатай кииннэрэ уонна республика 21 улууһа киирдэ. Дьокуускайга республиката хаардаах кырдал баала быыстапка саҕаланна. Тэрээһин ахсыс төгүлүн ыытыллар уонна атырдьах ыйын 18 күнүгэр диэри үлэлиир. Быыстапка кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл иитинэн ыытыллар. Манна Саха сиригэр бастакы маастардар бэйэлэрин авторскай куукулаларын кытары костюмированнай дефиле буолла. Талааннаах куукула оҥорооччулар остуоруйалартан, киинэлэртэн уонна кинигэлэртэн легендарнай персонажтар образтарын итэҕэтиилээхтик хатылаан парнай образтары көрдөрдүлэр. Ону тэҥэ быыстапкаҕа Союз мультфильм остуоруйа дьоруойдара тиэмэҕэ Саҥа дьыллаах композициялар уонна ат сыл бэлиэтэ тиэмэлээх үлэлэр көстөллөр. Выставкабыт аата «Бал Снежной долины» диэн. Онно биһиэхэ кытта кэллилэр бу республикаттан 35 маастар. Кинилэр булана элбэх номинацияларга бэйэлэрин саҥа үлэлэрин көрдөрөллөр. Ол курдук Союз мультфильм 90 сылыгар анааннар элбэх геройдары оҥорбуттар. Нуучча сказкаларынан эмиэ сыалай композициялар бааллар. Оннотон биһи выставкабыт саамай интэриэһинэй түгэнэ биһи маастардарбыт бу косплей буолбуттар. Дохсун спортивнай уораҕайга спорт экспо диэн быыстапка турда, дьаарбаҥкаҕа спортивнай таҥас-сап, абонеменнар уонна да атын табаар атыыга таҕыста. Ону тэҥэ манна мас тардыһыыга республика чемпионата ыытыллар, ГТУ-га уонна диджитал спорка многоборье күрэхтэрэ буолар. Бэлиэтээн эттэххэ, дьаарбаҥка физическэй культура уонна спорт министиэристибэтин сылы түмүктүүр тэрээһиннэрин иитинэн ыытыллар. Биһи көрүммүт многоборье ГТО аккредитация ылбыта быйыл. Олус күүскэ хайда турар. Быйыл биһи түөрт күрэхтэһии оҥордубут. Отборочнай Дальнай Востокка. Оннуттан олус күүскэ хайда турар көрүммүт. Оннуттан Хагарер түөрт клуб үлэлиир. Оннуттан тыһанча киһи дьарыктанар бу көрүннэн олус күүскэ хайда турар. Хасырдаҥ оһонуммут итинник саҥа үүмүккүн ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Күн доҕоттор, үүммүт күҥҥэ үтүө сонун үксээтин, элбэх сонуннары өссө эһигин vkonline.ru сайтка киирэн ааҕыҥ. Саҥа дьыллааҕытын хас биирдии дьиэҕэ-уокка, хас биирдии киһиэхэ баар буолуохтун истиҥ сыһыан уонна махталлаах сыһыан дии. Оннук ээ. Ахсынньы 19 күнүгэр Саха Республикатын национальнай библиотекатын историческай хаалатыгар биллиилээх фольклорист, профессор, филология билимин доктора, Саха Республикатын билимин үтүөлээх деятелэ Василий Васильевич Илларионов, Сергей Зверев Кыыл Уола үөскээбит эйгэтэ уонна айымньылаах алтыһыыта диэн саҥа кинигэтин күрэхтэниитэ киэҥ далааһыннаахтык ыытылынна. Мустубут ыалдьыттар ортолоругар республика салалтатын чилиэттэрэ, суруйааччылар, билим үлэһиттэрэ, Сунтаар улууһуттан төрүттээх дьон уонна устудьуоннар бааллар. Хас биирдии кэлбит киһи саҥа кинигэни бэйэтин илиитинэн тутан көрдө, олоппоско олорор ыалдьыттарга анаан олоҥхо этилиннэ, саала биир бэлиэ муннугар ааптар урукку үлэлэринэн быыстапка турда. Саҥа кинигэ саха норуота ытыктыыр олоҥхоһута Сергей Зверев-Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылыгар ананан оҥоһулунна. Түөрт түһүмэхтэн турар хомуурунньукка алтыһа сылдьыбыт дьоннор ахтыылара, билиҥҥи көлүөнэ чаҕылхайдарын тус толкуйдара, билим өттүнэн көрүүлэр, улуу киһи олоҕуттан быһа тардыылар уонна айар үлэтин сыанабыллара киирдилэр. Бэлиэтиир буоллахха, бу үлэ республикатааҕы типографияҕа уопсайа 500 экземпляр тиражтанан күн сирин көрдө. Дьиҥэ тон урукку өттүгэр кини туһунан элбэх кинигэ тахсыбыта. Ордук уола Сергей Афанасьевич Зверев уола Дмитрий Сергеевич бэртээхэй кинигэлэри оҥорбута. Ата мин даҕаны миигинниин биэс хаах диэбит курдук кини юбилейдарыгар айылартан айдарыылаах диэн итиннэ сарсын сарсыарда диэн кинигэни эмиэ бэлэмнээн таһаарбыппыт. Оттон бу юбилейга дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ кини аатын ааттыыр курдук кинигэ таһаарыахха диэн санаанан үлэлээтибит. Ону буоллаҕына биһиэхэ биллэр меценат промышленность эйгэтигэр сахалартан олуччу үлэлии сылдьар кини биир дойдулааҕа дойдулааҕа Евсеев Матвей Николаевич өйөөн ити кинигэни бэрт кылгас кэмҥэ киэҥ ааҕааччыга анаан Туйаара Алексеевна биһикки оҥордубут. Дьэ ити курдук үтүө үгэс өссө даҕаны үйэлээх уонна хасыҥҥылаах буоларыгар баҕарабыт. Оттон биһиги саҥа күн биэриигэ хас нэдиэлэ ахсын, бэндиэнник уонна бээтинсэ күн. Парламент илдьитэ диэн кэрчиккэ кэрчиги көрөбүт, уонна биир бастакынан холоннору истэбит, туох уларыйыылар буолалларын, ханна туох үлэлэр ыытыллалларын билигин тылы Татьяна Филипповаҕа биэрэбит парламент илдьитэ. Үһүс төгүлүн буолбут Саха сирин муниципальнай тэриллиилэрин бэрэстэбиитэллээх уорганнарын дьокутааттарын сийиэһэ олохтоох слайыны саҥа сокуонугар хардыылыыр эппиэтинэстээх түгэн быһыытынан историяҕа хаалыаҕа. Пленарнай мунньахха Ил Дархан Айсен Николаев дьокутааттар үлэлэриттэн нэһилиэнньэ олоҕо тутулуктааҕын бэлиэтээн туран, баһылыгы талыыга сөптөөх дьоһун кандидатура туруохтааҕын эттэ. Надо подходить к выбору глав исключительно из профессиональных качеств, готовности честно работать и решать труднейшие задачи. Эти полномочия подчеркивают важнейшую роль местных депутатов и в то же время кратно повышают вашу ответственность за развитие муниципалитетов и благополучие людей. Тыа сирин дьокутааттарын бастакы сийиэһэ 2017-ҕэ ыытыллыбыта. Алта сыл буолан баран, 2023 сыллаахха иккис сийиэс тэриллибитэ. Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев быйылгы сийиэс тутаах тиэмэтигэр саҥа сокуон уратыларын бэлиэтээтэ. Главы муниципальных районов и городских округов избираются представительными органами из числа кандидатов, представленных главой Республики Саха-Якутия. Главы городских и сельских поселений избираются представительными органами из кандидатов, определенных конкурсной комиссией по итогам открытого конкурса. Кэлэр сылга саҥа сокуон хараҕынан биэс улууска, биир куорат уокуругар уонна биэс нэһилиэккэ түөрт баһылыгы талыахтара. Саҥа сокуон олоххо сыыйа киирэн, дьокутааттар, аҕа баһылыктар суолталарын, таһымнарын өссө үрдэтиэҕэ. Кадрдар ити куонкурус нөҥүө таҥыллан таххаллара табыгастаах буолуо дии саныыбын. Опциянан үп-харчы да бэрэдэктээх буолуохтаах, дьоҥҥо-сэргэҕэ даҕаны нэһилиэк халалта чугас буолуохтаахтар диэн. Нэһилиэктэрбитигэр сылын аайы нэһилиэнньэбит көҕүһүү турар, сүрдээҕин кыччыы турар, ол иһин ити аймахтаһыы, уруурҕаһыы буолан ити нэһилиэк быыбара сүрдээҕи ыараханнык ааһаллар. Одноуровневая система власти, управления. ну, невозможно. Поэтому большое дело сделано. И самое главное – это единство, а в единстве победа. Үһүс съезд сыыппараларыгар тохтоон ааһар буоллахха, барыта 527 дэлэгээт кытынна. Баһыйар үгүс өттө 347 эр киһи, 180 дьахтар. Кинилэртэн икки үһүһэ баартыйата суох. Саамай эдэр дьокутаат хүрбэ түөттээх, барыларыттан аҕа хаастаах, һэттуон һэттэлээх. Бу күн норуот итэҕэллээхтэрэ эппит-тыыммыт томоонноох толкуйдара, туруорсубут сытыы кыһалҕалара барыта съезд резолюциятыгар тиһиллиэҕэ. Муниципальнай служащайдар ведущий специалистэргэ прожиточный минимум сумматыгар тэҥнэстэ кинилэр хамнастара ону бүгүн хамнас улаатыннарыытын уонна пенсияҕа вопростар уонна акылаакка туруутун киэнэ бүгүн биһиэхэ үрдэ сүрдүк иһилиннэ. Үөрэҕирии систиэмэтигэр биһиэхэ сааһыланыы бара турар. Онно тохомойуох иһин Хунтаар улууһа элбэх штатпыт харбылыах курдук буолан ол кыһалҕаттан билигин бу икки күҥҥэ элбэхтик ол туһунан кэпсэттибит. Билигин инникитин хайдах буолуохтаахпыт ону дьүүллэһэбит. Онон ровно сөп түбэстэ. Бу 26 сылга барыта ити ырытыы буолуохтаах, окуону ырытыы уонна 27 сылтан ыла барыта олоххо киириэхтээх. Түмүктээн эттэххэ, үһүс съезд саҥа сокуон тула өрөспүүбүлүкэ бас-көс дьонун түмэ тарта, бары долгутар ыйытыыга чопчу хоруйу биэрдэ. Бу билигин хайтах биһиги үлэлиибит, хамсыыбыт, хайтах мантан инньэ олоробут, хайтах полномочияларбытын тыырсабыт, ханнык боппуруоска улахан болҕомтону ууруохтаахпыт диэн төгүрүк остуолларга улахан дьүүллэһии барбыта. Оттон сыалам буолла мин бу дьоҥҥо-сэргэҕэ манна кэлбит делегаттарга махтаныахпын баҕарабын. Тоҕо этэргэн буоллаҕына бу хокуону өйөөтүлэр единогласно. Бу хокуон наадалааҕын аахтылар. Олохтоох салайыныыга саҥа сокуон барылын ахсынньы хүрбэ үһүс күнүгэр киэҥ ыҥырыылаах уочараттаах 16 мунньахха иккис ааҕыыга көрүөхтэрэ. Парламент сонуннарын Ил Түмэн .ру сайтка Ил Түмэн уопсастыбаннай бэлитиичэскэй хаһыакка ааҕыҥ. Күн доҕоттор бүгүн Арассыыйаҕа карамель күнэ. Онон дьэ минньигэс амтаннаах аспытын кытта билсиэххэйиҥ. Онто бүгүн сиэххэ хөп минньигэһи тоҕо дьакына карамель күнэ. Маска кутуллубут араас халыыптаах оҥоһуктар бытарыйар тыастара саахар ууллан оргуйа турар дыргыл сыта уонна тимиртэн оҥоһуллубут халыып. Бу барыта таас хампыаты уонна дьоллоох оҕо сааһы санатар. Ахсынньы 22 күнүгэр Арассыыйаҕа биир ураты уонна минньигэс бырааһынньык бэлиэтэнэр. Бүгүҥҥү күн биһиги оҕордохпутуттан саамай сөбүлүүр минньигэс астарбытыттан биирдэстэригэр карамельга ананар. Оҥоһуллан тахсыбыт остуоруйата хас да үйэни хабар. Онон бу минньигэс ас үгүс көлүөнэ дьону күн бүгүнүгэр диэри үөрдэр. Арассыыйаҕа бастакы хампыаттар өссө уон ахсыс үйэҕэ баар буолбуттара. Сэбиэскэй кэмҥэ араас фабрикалар аһыллан киэҥ араҥаҕа тарҕаппыттара. Онон хас биирдии кырачаан оҕо баҕа санаата бөтүүк халыыптаах хампыат буолбута. Билигин дьэдьэнтэн саҕалаан оннооҕор тымныы амтанын биэрэр кэмпиэттэри лааппыларга көрүөххэ сөп. Бэл диэтэр, дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москуба куоракка карамельга аналлаах түмэл үлэлиир. Манна устуоруйаны, ырысыап кистэлэҥнэрин, уратыларын билиэххэ сөп. Бу минньигэс күнү дьиэ кэргэҥҥитин, оҕолоргутун кытта атаарыҥ. Кыһыҥҥы тымныы киэһэни сэргэхситэ таарыйа, оҕолоргутун хампыатынан маанылааҥ, бэйэҕитин эмиэ умнумаҥ. Наһаа саахардааҕы сиэмэн диэн этэбит. Иски талдьаныа. Оннук Стоматология хыныта ыарахан. Асыардаттан олус үчүгэй настарыанньалаах күҥҥүтүн саҕалааҥ. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2025 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 47 аҥаар чаастан опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ. Үрдэл үрдүккэ үктэл. Саҥа дьыл аптаах бырааһынньыга хас биирдии киһиэхэ умнуллубат, астык, чаҕылхай түгэннэри эрэ утары уунаргар баҕарабыт. Оттон билигин хас биирдии дьиэҕэ сандаарчы умайар харыйалар хас биирдии дьиэни киэргэтэр уонна оттон истиҥ эйгэни олохтуур. Оттон биһиги талааннаах дьону күннэтэ саҥа күн биэриигэ көрдөрөбүт. Ол курдук Аптаах харыйаҕа дьэ бу оонньуурдарга анаан-минээн уруһуйдуур Ульяна Захарова туһунан билигин көрүөххэ-билсиэххэ. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, мин Ульяна Захарова диэммин, Саха сирэ хаһыат суруналыыһабын, оннуттан бэйэм кинигэлэрдээхпин, кэпсээннэрдээх, икки оҕо ийэтэбин. Бэйэм буларна иккис хоббим диэн хаҥа дьыллааҕы акырыккалары мунньабын. Ыргайбаҕа акырыккалаахпын. Былыргы акырыккалар бааллар. Аныгылары мунньабын, онно уруһуйдубун. Ээ, маны уруһуйдуохха эбит диэммин. Тоҕо диэтэххэ, харыйа ньуурдарын көрөбүн уонна тугун арастыммаппын маннык маҕаһыыҥҥа турдаҕына. Ити тиийбэ, дьиҥинэн маннык буолла эбитэ буоллар, ойуулардаах эбитэ буоллар диэн. Биһэ кыркаары көрөбүт үчүгэй бай ойуулары. Мин былаана Владимир Зарубин ойууларын наһаа сөбүлүүбүн, Сетибиряков диэн худуоһунньук уруһуйдарын сөбүлүүбүн. Холобура бу бу дьоннор акаастара саталлар хэп. Бу маннык уруһуйдааммын дьон эргээбитэ бастаан таһаарбыппар. Уай, наһаа үчүгэйбит биһиэхэ мен оҥороон да диэбиттэр ону. Бастакы хака оҥоһуктарым бар атыыга баран испиттэрэ. Бизнес буолбатах бу хэп. Просто хобби ону оҕолорум этэллэр буолла. Бэйэбитэ биир да хаалбат, наар батын дьоҥҥо биэрэн иһэҕин дии. Бэлэх туһах биэрэбит, харандааһы игин туттубаппын. Ыллым дааны маннык тугунан кистэнэн сразу маннык уруһуйдаан барабын. Уруһуйдуохпут иннинэ бастаан бу простой пластмасс шарик ылан бараммыт хайыыбыт. Грунтовкалыыбыт. Грунтовкалаан бараммыт маннык боростой ладага бакриловай краскалар игин бассаллар. Грунтовкалаан бараммыт курдабын. Онно курбутун кэнниттэн уруһуйдуубун ыламмын. Уруһуйдаан түһэрэбин, онто телефонун хитэрэбин, мына бүппүтүн кэнэ лаахтаан кэбиһэбин. Дьоннор били уруккуну көрүөхтэрин баҕараллар эбит. Урукка кыркалары, Ол иһин бамия урукку нуучча кырыккатыттан түһэрэммин кыра шарикка, конечно, ыарахан уруһуйдуур. Маннык эркийэн тахар быллаадьа ойуута. Онтон улахан шарик худургу уруһуйдуурга. Оҕордохха наһаа үчүгэй буолааччы дьэ. Харыйа ампаартан харыйа киирэр. Уонна хаҥа дьыл тыына хайдара барыта үчүгэй баайбылар. Биһи дьиэбитигэр наһаа үчүгдүк оҕордохха дьиэни киэргэтэр аҕай идиэйэлээҕибит. Уруһуй бөт уруһуйдууллар этэ. Ол иһин оҕолорбор эмиэ эйгэни үөскэтэ сатыыбын. Дьиэбитин киэргэтэбит төһө кыалларынан. Оннуттан быйыл харыйабытын саамай эрдэ туруордубут. Тоҕо диэтэххэ, урут наар тыыннаах харыйа туруорааччыбыт. Быйыл былаана искусственнай харыйа атластыбыт. Дьоннор били искусственнай харыйа үчүгэй көстөр эбит. Баай-баайы, уота күүһэ элбэх. Онно хаҥа дьыл диэн аттан аптаах бырааһынньык буллаа дии. Ханнык паара киһи уруһуйдуон сөп, бу тохто устуга суох. Наһаа киһи сөбүлүүр дьарыга хоббита буолар. Мин ордук киэһэ үлэ кэнниттэн 9 ааһыта игинчэ олороммун бу хоббибар биир чааһы игин аныыбын. Бу уруһуйдаһан елка ньуурун оҥоруу диэн бэйэтэ туспа медитация курдук. Бу дьиэҕэ олорор ийэлэр, уопсайынан быыс булан киһи уруһуйдуохтаах дии саныыбын. Холобура ким эрэ иистэнэр, ким эрэ ас астыыр да торт оҥороллор дии. Мен холобура бу уруһуйдуурбун наһаа бүлүүбүн. Ким баҕарар уруһуйдуон маннык бэйэтин илиитинэн киэргэппит бу харыйатын ойнуура хаһан баҕара үчүгэй баай буолар. Онно кэлин холобура оҕолор улаатан бараннар бу ийэбит уруһуйдаабыта диэн ханыы да сылдьалларыгар көрөллөрүгэр даҕаны үчүгэй буоллаа дии. Дьэ бу уруһуйбутун бу бүтэрдибит почти. Бу кэнниттэн билигин сотору киэһэлик дьалаахтыам. Миэхэ буолла хаха халгыта диэн баайы-дуолу, нус-хас, үчүгэй холку олоҕу кытта ситимнээх. Ол иһин мин бу халгылары оҥоробун наһаа билээтим. Үчүгэй баайы бу ат сыла хахаларга улахан суолталаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ ат баар буолан ат миинэр миҥэ, ат убаһа холобура бу биэ биһиги аһыыр аһылыкпыт, иҥэмтэлээх, битэмииннээх. Онно ыһыахха эмиэ холобура туох биэ кымыһа дьэ наһаа үчүгэй элбэх баай суолталаах биһиэхэ аҕаларга сүүрүүк аттар барахсаттар бу тымныынаах сыбака кинилэр сирэ хаһан кыстыыллар ол иһин бу харыйа онньуурдарын то харыйа онньуура буолан кини эмиэ харыйаны киэргэттин диэн баҕа санаалаахпын онно уруһуйдаан саҥа дьылы наһаа үчүгдүк көрсүн кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги студиябытыгар Сунтаар улууһуттан дьэ кыайыы көтөллөөх ыалдьыттарбыт кэллилэр. Ол курдук оонньооботох оҕо саас диэн испиктээҕи дойдубут тэбэр сүрэҕигэр Москваҕа тиийэннэр оҕолор көрдөрдүлэр уонна ситиһиилэнэн кэллилэр. Онон дьэ тэрийээччилэр уонна төрөппүт биһиэхэ ыалдьыттыыр. Испиктээк ааптара Кэрэмэс театральный куруһуок салайааччыта, эбии үөрэхтээх киинин уһуйааччыта Татьяна Игнатьева, Култуурунай сырдатар делегация салайааччыта Галина Лидачин уонна Сунтаар улууһун дьаһалтатын сүрүн исписэлииһэ төрөппүт Туяра Джоалова ыалдьыттыыллар. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Татьяна Ильинична, дьэ фестивальга баран бу кэллэн Гран-при ыллыгы туох бэстибээлэй хаһан ыытыллыннай кэпсээ. Би булана Сунтардааҕы оҕо оҕурун сайыннарар киин иһинэн тэриллибит. Кэримэс театральная студия оҕолорун илдьэ бараһырдыбыт. Бу фестивальбыт ахсынньы 13 күнүгэр туохха Москваҕа буолла. Фестивальбыт аата буоллаҕына позиция международной многожанровой диэн. Онно 18 оҕо бары баран кыттан били чахчы били ыраахтан кэлбит кэлбиппитин олох дакаастаан Хунтаарбыт улууһун бу Хахабыт сирин ааттатар курдук олох күүстээхтик кыттыахпытын наада диэн өйдөбүлү ылынан оҕолор наһаа үчүгэйдик олох бэриниилээх баайда кытыннылар. Уонна туох Аһаамай бүтэһигэр бииһи дьордоно аккыс нүөмэринэн кытынныбыт. Ол кыттарбытыгар дылы оҕолор наһаа били улахан да итиччэ улахан аҕа тахсыбат оҕолор эмискэ баҕайы тахсабыт диэннэр наһаа долгуйдулар. Но аһаа онтон спектакльбит оруобуна бара турдаҕынан буккуллубут да баар этэ. Но вовремя били Импровизациялаан. Импровизация лоҕустулар, онтон биир эти сүрүн оруолга Павлов Мичил туох лучший роль ылыан ылла диэхпин баҕарабын. Кини тахсан дьэ били уһун монологун хайаатын кытта дьэ оҕолор хомунаннар олох бэйэм да өҕөрүм курдук оонньоотулар. Хаһыс класс оҕолоруй бу? Бу бэһис класстан ахсыс класска дылы оҕолор тохсус класска дылы оҕолор кытынналар. Араас класс. Спектакльбит туох туһунан бу оонньоммотох, оонньооботох оҕо саас диэн. Оонньооботох оҕо саас диэн бу хака иһигэр уопсайынан ылан ахтыыларынан оҥорон суруйбутун. Бу туох Кыайыы аҕуһун сылыгар анааммыт туу туруорбут киһи диэн биһиги халайааччыбыт оҕо дьоҕурун киирин сайыннарар директора Ангелина Владимировна сүбэлэһэммит туох детдом тематын таарыйыахха дьэ ити кэмҥэ чахчы элбэх баҕа оҕо өлөөн аччыктаан хайыыһырдаҕынан ити детдомнар аһаннар элбэх оҕо быыһаммыт эбит Ол ити туһунан Кытаанах дьылҕаны дьэ оҕолор көрдөрбүттэрэ дии. Ити көрдөрүү кэнниттэн били көрөөччүлэр туох аҕыйаабыттар этэ били үксүн көрдөрө-көрдөрө баран иһэллэр эбит но бүппүтүн кэннэ олох бирээмнэ туран эрэ таһыннылар. Олох оҕолор наһаа долгуйдулар, үөрдүлэр, аны таҥнан таххан истэхпитинэн көрө-көрөлөр таһыналлар. Наһаа үчүгэй олох Үрдүк сыанабылы ылбыккыт Үрдүк сыанабылы уонна туох кэнниттэн Оттон Гран-при ыллыгыт, үрдээчи бу кубоктаргытын биһи көрөбүт. Онон бу мээнэ холобур спектакльга эрэ баран буолбатах образовательный тур курдук буолар Галина булла. Оҕолор Николаевна. манна тиийэн дойдубут тэбэр үрэҕэр араас сирдэргэ сылдьып буолуохтаахтар ханна ырыттылар дьэ Галина Николаевна? Hep ото би үтүө күнүнэн мин бэйэм буоллаанан краеведпын. Hep ол иһин оҕолорго били кыраайы үөрэтэргэ дойдуну историятын үөрэтэргэ диэн аан бастаан Хунтаар улууһугар сылдьыбыппыт. Экспедициянан проектордаатыбыт, онтон Бүлүүһүнньүтүгэр, онтон республиканнан сылдьыбыппыт. Hep онтон дьэ бу икки сыллааҕыта биир группаны илдьэ сылдьыбытым, билигин иккис группам. Ото дьиҥнээх биһи улахан үлэбиттэн кыайыы аҕуон сылыгар анаммыта. Бу спектакльбыт оннук темалаах, ол иһин буоллаанан Москва тиийэн барыммыт Поклонная гораҕа ити депозитарийга баран үлэлээтибит, онно биһиги олох били бэтэрээннэрбитин киллэрти олоробут. Онно дьаммыт ото өссө даҕаны инник өттүгэр улахан былааннары ылаттаатыбыт. Ол депозитарийга тиэрэн өссө үлэлиэхпиттэн. Уонна сылдьарбыт тухары бу Любань куоратка бараһыртыбыт Ленинградскай областка. Манна биһиги эһээбит Татьяна Ильинична уонна биһиги эһээбит көмүллэ сытар. Аха, аха, уонна онно бассыбыттар буоллааннан ол Павлов Гаврил Иннокентьевич хос-хос сиэннэрэ бардылар. Үс оҕолор бааллар, эмиэ бу артыыстар. Аха, инньэ гынан буоллаан Любань оскуолатын кытта бу биһиги махтаныахпын баҕарабын. Северный колоритка обучу баай агентствоны кытта үлэлээбит биһигиратта Обоюкова Варвара Валерьевнаҕа уонна тус олох улаханнык махтаныахпытын баҕарбыт Капитонов Карл Алексеевичка кинилэр кэпсэтэннэр бу оскуолаҕа тахсаннар представительстволары кытта кэпсэтэннэр кэлэннэр биһигини итинник наһаа үчүгэйдик тэрийдилэр. Любаньга тиэммит ол ким кырдьаҕаспыт эһээбит Сунтаартан кини төрүт буорун аҕаламмыт куттубут оҕолор дэлби долгуйдулар уонна оскуолаҕа тиийэммит туох муос курдук көссүүһү оҥордубут. Классный час герой из глубинки диэн ааттаабыппыт. Манна то оҕолор олох били юнармиялар карауллааннар биһигини илдьэ хибэкки уураннар элбэх музейдары көрдүбүт онно наһаа интириэһиргээбиттиэн Россия үрдүнэн биир хобус-соҕотох музей железной дороги диэн баар эбит. Мин холобур оннугу билбэт этим, хата онно сылдьан дьоллоннубут. Үчүгэйдик кырдьык олох киэҥ хабааннаах олох айан сырыы тэрээһин буолбут эбит. Туйаара дьэ төрөппүт ийэ быһыытынан төрөппүттэр эмиэ барсааттыгыт. Онуттан бу оҕолору баралларыгар эмиэ төрөппүт барытын уйунар буоллаҕа. Барытын уйуннубут. Спонсордыгар махтаныахпытын баарабыт. Хайдах сылдьан кэллигитий оҕолор тугу ордук биһирээтилэрий, төһө долгуйдуларый, үөрдүлэр-көттүлэр? Мин икки оҕом сылдьар. Биир бит улахаммыт бу сыл хаҕаланыытыттан сылдьар, онтон бу кыччыгыйбыт бэһис кылаас хаҥа киирбитэ. Хаҥа бастакы испэктээкилэ, хаҥа улахан сыанаҕа хаҥа таххан бастакы сүрэхтэнээһини буоллаҕа дьэ. Москваҕа барабыт диэн быһаарыныы ылыммыппытын кэнтэн сөбүлэһэн киирбитэ кыччыгыйбыт һэ. Москваны көрөр баҕатта. Аха, наһаа үчүгэйдик ырыттылар оҕолор. Аха, барыта хаҥа бу кинилэргэ. Дьэ били улахан куорат туоҕугар тэтимигэр уйдаран ыллылар. Хайдах туох хайдах буоларын дьэ арааһынай техниканан барытын ырыттыбыт. Көрдүбүтэ хаарыскаҕа. Сыанаҕа тутта-хапта сылдьыы, тоте салайааччыгыт олох соһуйдум оҕолорбуттан диэтэ диэн. Эмиэ көрдөҕүн дии. Аха мин синнэ дьиҥэ туохха барытыгар сылдьыһан били видеоҕа устааччым этэһэп бу ырыыга тоҕор устубатым били закулисьеҕа көмөлөһөртаам дьэ. Аха оҕолор оҕолору закулисьеттан уста хатаабытым. А оҕолор чахчы долгуйбуттара. Улахан баайһыана биһиэхэ хаһан да хуохыана диэбит курдук дии. Төһөр бэлэмнэммиккитий бу спектакль табарыахтын ина? Ити февральтан быһылга турбут. Чэһин олох чочуйан-чочуйан барар. Чочуйан-чочуйан бардыбыт. Өссө кэҥээн Уонна бу ырыыга барыыбытыгар биһиги туохпут спектакльбитигэр барарбытыгар күүс-көмө буолбут диэн Дмитрий Дмитриевичка махталбыт муҥура суох. Кини Хунтаартан бу куоракка дылы кэлэрбитин спонсордаан бэйэтэ автобус биэрэн оҕолорго минньигэс түҥэтэн дьэ бу улахан көмө. Сунтаар автодор тэрилтэ халайааччыта. Сөп махтанабыт эһиэхэ маннык курдук ситиһиилээх буолун диэн этэбит. Онто оҕолор биллэн турар маннык үүнэллэр хайдаллар. Аҥардас Москваҕа баран кэлии киһиттэн Онутун аха бары өттүнэн киэҥ хабааннаах айан сырыы буолар. Хаха хэрин ааттата сылдьар буоллаххыт дии. Оҕолор историяны кытары билсэллэр уонна маннык бэйэлэрин көрдөрөн тупсаллар, хайдаллар. Онон көхтөөх дьоҥҥо хунтаардарга эһиэхэ барҕа махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбитигэр кэлэн иһэр саҥа сылынан эҕэрдэбитин этэбит, уонуттан аныгы сэпиэр көрсүөххэ дылы диибит. Күн хассын көрсүөхпүт, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөхпүт, көрсүөххэ диэри. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт.